Philippines! Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 10 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome dali sa pagbangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Martes petsa 30 sa bulan sang Nobyembre sa mga tiga 2021. Katapusan na ning adlaw para sa buong nga ika-11 nga bulan sa mga year 2021 isa man ka regular holiday bangod sa Bonifacio Day. Mga empleyado nga mag-report sa trabaho mayaras sang 200% asang inyong daily rate ang batunon para sa buong isa ka regular holiday. Sabong nga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang atak na sabong nga aga. Sa pagdulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga
Nabalaga diri sa aton mga police station sa may syudad sa Bacolod, kalagipan na sa probinsya sa Negros Occidental. May yara sang lalaking ginabulong pa sa ospital dira sa may syudad or matapos nga ginabuno sang isa man kasuspetsado dira sa may syudad sang San Carlos. Padayon na subong ang investigasyon sang San Carlos City Police Station kung ano ang motibo sining nasambit nga insidente. I-check natin sa piyakalinya mga detalye sini with Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani sa report. Come in. Yes, sa Bombo Arlene. So, sunod sini sa investigation sa San Carlos City Police Station. Ini ang biktima, Bombo Arlene, nga si Melvin, si Jonathan Jogadora. Isa ini kalegal nga edad. Ang ining insidente, Bombo Arlene, natabo dito sa sitio Panuulan, Barangay Guadalupe. Kag ang suspetsado kilala kay Melvin De Belen, 41 anyos, kag nagapuyo man sa among barangay Bombo Arlene. So sa investigation sinisang San Carlos City Police Station, ini ang biktima, Bombo Arlene, nagapanglakaton pauli no sa nadulom nga area sang gulpi lang ini nagwa ang suspetsado sa likod niya. Kag ginbuno ang biktima kag nang kaangkon ini sang tatlo ka stabon sa likod kag isa sa iya lawas. Ini ang biktima, Bombo Arlene, kag kaluyan nga yara na sa stable nga kondisyon ang biktima sa subong. So nagkandak ang hot pursuit operation sa gilayon ang mga kapulisan apang wala gid ini nakitaan ang suspetsado, Bombo Arlene. Sa nga pagka next day pa gid ginbalikan ini sa balay ini ang suspetsado apang sa nakamutik ini, Bombo Arlene, nga mayara nga kapulisan. So gilayon man sa gihapon nga nagpalagyo ini ang suspetsado. So ang tan-aw na di, Bombo Arlene, no, may mga grudge ini sila kay ang utod sa suspect. Kag ang suspect mismo sang una ginatret na ininila ang biktima. O sa dina, Bombo Arlene, gindalaan nila kutsilyo kagin pa ini sang armas ang biktima, Bombo Arlene. So Kimailang napaila na ini. naglupok? Wala, Bombo Arlene. So ginapahog na ini nila kagin pa isang armas ini ang biktima. So ginfaila na ini isang kaso ang suspetsado pang Bombo Arlene, no, sa subong nakapalagyo ini sa kag amo naman iniliwat ang natabo, Bombo Arlene, nga ginbuno yan agin iniya ang biktima. Okay. Bombo Arlene, pamatian naton ang dugang nga pahayag kay Police Lieutenant Ruby Aurita. Nga biktima nagapanglakaton pa uli sa bahin nga madulom ang area. Gulpi lang sa iya likod, nagwa ining aton nga suspetsado nga si Jonathan Jogadora, kag ginbuno ini siya, no. Ang igo niya amo ang tatlo ka stab wound sa iyang likod, kag isa ka buno man sa atubang nga bahin sang iya lawas. Pero Bombo Grace, sa subong, stable condition na ang aton nga biktima, kag basi boss makagwa naman siya. While ang aton nga suspetsado, umpisa kagabi, nagpatigayon sang hot pursuit ang aton mga kapulisan. Pero sa pagkadto dito sang aton mga pulis sa area, sa iyang balay, dito kag wala na ining kuan ang suspetsado, nakapalagyo na ini. Sang aga, ginbalikan naman sang aton nga mga kapulisan ang iyang puloy-an, pero dito kag nakamutik na pakadto ang aton mga police personnel, amuto nga nakakalagyo naman siya. May old grudge ini sila actually, Bombo Grace, kay sa mga nagligad nga mga binulan, mga September. Ang utod sinisang suspetsado, kag ining suspetsado subong, ginkuha na nila, gin-threat na nila ang aton biktima sa mga nagligad nga bulan. Gindalaan nila sang kutsilyo, kag ginpaum sang isa ka kalibre 45 nga armas, no, ining biktima. Kag naging tunaan gani nga nadakpan ini ang utod ni Jonathan ni, kag napailan na naton sang pagbayular sa Republic Act 10591 kag susubong ara sa BGMP. Ining si Jonathan nga upod man sa iya utod sa mga nagligad nga mga bulan, nakapalagyo ini, pa wala siya nadakpan. So sa subong
amo naman na Japon ang iya ginhimo nga nabun-an niya gid ang aton nga biktima. Amo na nga ginapangita gid siya sa aton nga mga kapulisan. Bahin sa ilang duta, bali may duta ining aton nga biktima kung diin nagaswat ining aton mga suspetsado. So gusto na tani isang biktima nga kuhaon ang ining nga duta, pagagamiton na nila. Pero naakig ining mga suspetsado kay siyempre ang ila rason yung gina-claim na bala nila nga ila naman kay halin sang gagmay sila, dira na sila nagdagpo. Pero sa papeles kag sa legality ining biktima amo gini ang tag-iip. Amo ginang budlaya Bombo Lian. Berlin. So, sa sabong Bombo Erlin, no, kaluyan man ini ang biktima is nagapaayo naman ni sa sulod sa hospital kaluyan nga makarecover lang ini ang biktima Bombo Erlin. Okay, sige. Sa Bombo Erlin para sa pagpangalad sa Bombo Reports 2nd edition, ini si Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Liani Zil Minardo. Panayon ni subong nga pagpangita sa ngaton ng mga otoridad diri sa Maya suspetsado nga mo nga nagbuno sa sining biktima dira sa Maya syudad sang San Carlos. 3 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Ato na ginapanginbulahan ang bago naton ang mga teachers diri sa may pungsod Pilipinas. Kaya sa gin-announce ang Professional Regulation Commission ang numero or ining result sang LET Banwa or Licensure Examination for Teachers ang ginapagwa kahapon Nobyembre 29. That is 47 working days pagkatapos sang examination. Ang elementary teachers 4,883 ang mga nakapasar out of 8,726 ka mga examinees. So that is 55.96% sa mga nagakuha sang pasinawan banwa. And diri 3,908 dira ang mga first-timers and then 975 amo ni ang mga repeaters. Nagpanguna diri sa may elementary level, Rowena Solasito Bongolto sa Mindanao State University General Santos City. Meron sa 92.20% rating. Joel Jan Salamanca Agne, number 2 sa Pangasinan State University. And then apat ni sila actually kabilog. Renalyn Bangonon, Christine Celestian, and Roma Kiefer Suliman. Mayroon sa taga 91.60% rating. Number 3 is from Cebu Technological University. Meron sa 91.40% rating. Upod niya diri ang taga University of Pangasinan, and then Assumption College of Davao, and the Mindanao State University General Santos City Campus. Sa muni ang top 3 diri Banwa sa bahin sang elementary level nga mga nagakuha sang ining licensure examination for teachers. Sa bahin naman Banwa sang secondary level, medyo nagabulabid show subong ang website sang Philippine or Professional Regulation Commission. Dugay-dugay igahabotang maraton sa aton sa Facebook page ang ining mga nakapasar bala sa may licensure examination for teachers nga ginahatag sang Professional Regulation Commission na 47 dias na ang nakaligat. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Huling araw na buwan ng Nobyembre at 30 na po, Holiday Bonifacio Day. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita.
Sa ating international news, ang World Health Organization sinisi ang hindi pantay na pamamahagi ng COVID-19 vaccines kaya nagkaroon ng Omicron variant. Samantalang Amerika naman, may malaking kakayahan daw para labanan ang Omicron COVID variant kaya hindi na magkapatupad ng matinding travel bans ayon kay US President Joe Biden. Mahigit kalahating milyong individual lamang naman ang nabakunahan kontra COVID-19 sa unang araw ng National Vaccination Days ayon yan sa Department of Health. Samantala, si Pangulong Duterte Abay agad nagpatawag kagabi ng meeting sa National Task Force Dilan Parin sa kinatatakutang Omicron variant mandatory vaccination ikinokonsidera na. Mga kilos protesta naman nakahanay ngayon kasabay ng 150th Bonifacio Day. Nationwide vaccination inasahang mas marami ang makikilawak ngayong Day 2 dahil walang paso. Sa sports balita naman, ang bansang Portugal kinumpirma 13 football players na positibo rin sa Omicron variant ng COVID-19. At sa ating entertainment news, American pop sensation na si Conan Gray looking forward na magkasama ang kanyang mga fans sa Asia at nagbahagi rin patungkol sa kanyang friendship sa film superstar na si Olivia Rodrigo. At live via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Patuloy ang pagbabala ng World Health Organization na may mga iba pang variant pa ng COVID-19 ang lilitaw kapag patuloy ang pagkakaroon ng hindi pantay na pamamahagi ng bakuna. Sinabi ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na noon pa man ay kanilang binalaan ang mga mahihirap na bansa na sila ang labis na mapektuhan dahil sa kakulangan ng bakuna, dahil sa karamihan anya ng mga bakuna ay napupunta sa mga G20 members. Inihalimbawa nito na mayroon lamang 0.6% na lahat ng COVID-19 vaccines ang napunta karamihan sa Africa. Aabot pa sa 103 bansa ang hindi pa naabot ang 40% ng mga vaccination target dahil sa kulang sa pagkukuhanan ng mga bakuna. Pakinggan natin si World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus. The emergence of the highly mutated Omicron variant underlines just how perilous and precarious our situation is. Omicron demonstrates just why the world needs a new accord on pandemics. Our current system disincentivizes countries from alerting others to threats that will inevitably land on their shores. We don't yet know whether Omicron is associated with more transmission, more severe disease, more risk of reinfections, or more risk of evading vaccines. Scientists at WHO and around the world are working urgently to answer these questions. We shouldn't need another wake-up call. We should all be wide awake to the threat of this virus. We're living through a cycle of panic and neglect. Hard-won gains could vanish in an instant. Our most immediate task, therefore, is to end this pandemic. Indeed, our ability to end this pandemic is a test of our collective ability to prevent, respond effectively to future pandemics, because the same principles apply. Courageous and compassionate leadership, fidelity to science, generosity in sharing the fruits of research, and an unshakable commitment to equity and solidarity. If we cannot apply those principles now to tame COVID-19, how can we hope to prevent history repeating? Samantala, tinawag naman ni US President Joe Biden na hindi dapat maging dahilan ng pagkatakot at sa halip ay maging dahilan ng pagkabahala ang paglitaw ng Omicron variant ng COVID-19. Sinabi nito na mayroon ang pinakamagaling ng bakuna, gamot ang mga eksperto sa buong mundo at bawat araw ay pinag-aaralan nila ang nasabing virus. Lalabanan anya ng Amerika ang variant sa pamamagitan ng siyentipiko at may kaalaman na hakbang at hindi sa pagkabahala at kaguluhan. Itinuturo
Itinuturing pa rin ito na ang bakuna pa rin ang nangungunang proteksyon laban sa COVID-19. Naniniwala ito na gumagawa ng paraan ng eksperto para mabago ang bakuna na kayang labanan ang bagong variant ng COVID-19. Sa ngayon ay hindi pa pinag-iisipan ng US government na magpatupad ng lockdown. Pakinggan naman natin ngayon si US President Joe Biden. Today, there are 3 messages about the new variant that I want the American people to hear. First, this variant is a cause for concern, not a cause for panic. We have the best vaccine in the world, the best medicines, the best scientists, and we're learning more every single day. And we'll fight this variant with scientific and knowledgeable actions and speed, not chaos and confusion. We have more tools today to fight the variant than we've ever had before. From vaccines to boosters, to vaccines for children, 5 years and older, and much more. A year ago, America was floundering against the first variant of COVID. We beat that variant significantly, and then we got hit by a far more powerful threat, the Delta variant. But we took action, and now we're seeing deaths from Delta come down. We'll fight and look, we're going to fight and beat this new variant as well. We're learning more about this new variant every single day. And as we learn more, we're going to share that information with the American people candidly and promptly. Second, the best protection, I know you're tired of hearing me say this, the best protection against this new variant or any of the variants out there, the ones we've been dealing with already, is getting fully vaccinated and getting a booster shot. Most Americans are fully vaccinated, but not yet boosted. If you're 18 years or over and got fully vaccinated before June the 1st, go get the booster shot today. They're free and they're available at 80,000 locations coast to coast. A fully vaccinated booster person is the most protected against COVID. Do not wait. Go get your booster if it's time for you to do so. And if you are not vaccinated, now's the time to get vaccinated and take your children to be vaccinated. Every child aged 5 or older can get safe, effective vaccines now. And as additional protections, please wear your mask when you're indoors, in public settings, around other people. It protects you, it protects those around you. Iyo'y napakinggan si US President Joe Biden. Samantala, balita naman sa Pilipinas, susuriin muli ng tinatawag na Philippine Genome Center o PGC ang mga samples na nasa kanilang laboratorio para matiyak na hindi pa dumarating itong Omicron variant ng COVID-19 sa bansa. Sinabi ng PGC Executive Director na si Dr. Cynthia Saloma na nasa 18,000 na samples na nasa kanilang opisina ay wala pa silang nakitang isang uri man ng Omicron. Malagaan niya na magsagawa ng retest sa mga samples mula sa mga nagpositibo sa COVID-19 na nanggaling naman sa ibang bansa. Pagtiyak din naman ni Dr. Eva Cutionco ng National Institute of Health na wala pang nadidetect na Omicron sa mga samples na tanggap nila sa kanilang laboratorio. Narito nadag na pahayag ni Executive Director Dr. Cynthia Saloma ng Philippine Genome Center. Ngayon naman po, kailangan naman nating i-detect itong Omicron if ever it has entered the country. So far po, Mr. President, we have already done about 18,000 whole genome sequences. And binalikan po natin yung ating database, wala pa po tayo nakita ni isang Omicron. So going forward po, Mr. President, I think we need to backtrack samples from early November and then going forward, all other samples coming in to the Philippines, yung mga positives nating mga samples sa airport as well as at different places of the Philippines kung mapaipadala sa amin at we can do more intense sequencing. At dahil naman po sa tulong ng DBM at DOH, we were able to expand our genomic biosurveillance capability, and probably, Mr. President, by next month, we will be ready to do sequencing in Visayas and Mindanao po. Yan pa rin ang dadag na paliwanag ng Executive Director ng Philippine Genome Center, si Dr. Cynthia Saloma.
Samantala, ano nga ba ang pagkakaiba ng Omicron at Delta variants? Ayon sa mga eksperto, ang Omicron ang pinakabagong variants ng coronavirus at isa ring pinakamabilis na binansagang variant of concern ng World Health Organization dahil sa tila mabilis nitong pagkalat sa South Africa at sa maraming nakakagambalang mutation nito. Ang paglitaw nito ay humantong na sa mga travel restrictions, high-level government meetings at mga pangako ng mga manufacturers ng bakuna na magsimulang gumawa ng mga bakunang particular sa strain kung sakali. Ano nga ba ang kaibahan ng Omicron variant sa iba pang variant ng COVID-19 kagaya ng Delta variant? Ang Delta variant ang naging dominant ngayon sa Amerika at sa ibang mundo. Ito ay bumubuo ng 99.9% ng mga kaso sa Amerika ayon yan sa US Centers for Disease Control and Prevention. Kilala rin bilang B161.2. Ito ay malinaw na mas madaling naililipat kaysa iba pang mga variant. Ngunit hindi pa rin malinaw kung nagdudulot ito ng mas matinding sakit. Nagdadala ito ng cluster of mutation sa spike protein. Maaari din itong iwasan ang immune system na maaring mga hulugan na ang mga taong na-infect ng isang beses ng mas lumang variant ay maaring muli itong magpositibo sa virus. Ang Omicron naman o ang B11529, ang bagong variant ay parang napakabilis kumalat ayon kay Tulio de Oliveira, Director of South Africa Center for Epidemic Response and Innovation. Ipinakita ng genetic sequencing na nagdadala ito ng malaking bilang ng mga nakakagambalang mutation sa spike protein. Ang parang bukol na istruktura sa ibabaw yan ng virus na siya nakipaglaban sa mga cell na nahawaan nito. Ang ilan sa mga mutation na iyon ay nakilala na mula sa iba pang mga variant at kilala na ginagawang mas mapanganib ang mga ito, kabilang ang tinatawag na E484K. Noong nakarang linggo lamang iniulat ni Scott Weber ng University of Texas Medical Branch at mga kasamahan sa journal Nature na maaring makahawa ang Omicron kapag bumahing, umuubo at humihinga ang tao. Tulad ng Delta, nagdadala rin ang Omicron ng mutation na tinatawag na D614G na lumilitaw na tumutulong sa virus na mas makadikit sa mga cell na nahawaan nito. Tanging ikinabahala ng mga scientists sa Omicron variant ay ang dami ng mutations nito na makakaapekto sa spike protein. Bakit? Iyon ay dahil ang karamihan sa mga nangungunang bakuna ay nagta-target sa spike protein. Ang mga bakunang ginawa ng Pfizer, BioNTech, Moderna, Johnson & Johnson, AstraZeneca at iba pang kumpanya ay gumagamit lamang ng maliliit na piraso o genetic sequence ng virus na hindi buong virus at lahat ng mga ito ay gumagamit ng mga piraso ng spike protein upang makakuha ng immunity. Kaya't ang pagbabago sa spike protein na ginagawa hindi gaanong nakikilala ng mga protina ng immune system at mga cell na pinasigla ng isang bakuna ay magiging isang problema. Sa ngayon wala pang katibayan na nangyari ito, ngunit walang paraan upang malaman sa pamamagitan ng pagtingin sa mga mutation lamang ng virus. Kailangang maghintay at tingnan ng mga mananaliksik kung mas marami infection ang dulot ng Omicron kaysa iba pang variant. Tanging paalala lamang ng mga eksperto na maiwasan lamang ang virus sa pamamagitan niya ng pagsusuot ng face mask, hand washing, physical distancing at good ventilation. Kailangan din ipatupad ang distancing, testing, isolate, quarantine at vaccination kabilang na ang booster shots. Iwasan din ang mga indoor crowds. Samantala naman, narito ang listahan ng mga bansa na may kaso ng COVID-19 Omicron variants. Ang Australia, 2 cases. Austria, 1 case. Belgium, 1 case. Botswana, 19 cases. Canada, 3 cases. Czech Republic, 1 case. Denmark, 2 cases. Germany, 3 cases. Hong Kong, 3 cases. Israel, 1 case. Italy, 1 case. The Netherlands, 13 cases. Portugal, 13 cases. South Africa, 77 cases. Spain, 1 case. At ang United Kingdom, 9 cases. Samantala, balik tayo sa mga balita sa Pilipinas. Iniulat naman ng Department of Health o DOH na nasa kalahating milyong individual lamang o kabuang 547,000 mahigit ang nakatanggap ng COVID-19 vaccine doses sa unang araw ng 3 araw na National Vaccination Drive nitong nakalipas na Lunes na magpapatuloy ngayong araw at bukas. Malayo ito sa target ng pamahalaan na 3 milyong Pilipino na matuturukan ng bakuna laban sa virus sa unang araw ng bayanihan bakunahan. Paliwanag naman ni Health Undersecretary Merna Kabutahi na kalahati pa raw ng mga vaccination sites ang hindi pa raw nakakapagsumiti ng kanilang report.
Ayon pa sa Department of Health, ang kanilang inilabas na data kagabi ay mula sa 2,974 inoculation sites mula sa halos 1,000 local government units. Katumbas lamang ito ng 48% mula sa 1,600 participating LGUs sa buong Pilipinas. Aminado ang Department of Health na isa sa mga hamon ngayon ang pagkasagawa ng National Immunization Program ay ang pagkaantala pa rin ng mga reports sa mga vaccination data at maliban pa rito, naobserbahan din ang kakulangan ng kapasidad ng mga LGUs na ma-accommodate ang mga walk-ins at mga minors at meron ding ilang vaccination centers na talagang bumuhos ang mga magpapabakuna ng ating mga kababayan. Kaugnay nito ay minungkahi naman ni Undersecretary Kabutahi ng pagdaradag pa ng vaccination sites at palawigin pa ang oras upang mas marami pang mabakunahan at maabot talaga ang target na 3 milyon kada araw kumpara kahapon na 0.5 milyon lamang. Sa data pa hanggang November 28, nasa mahigit 35.6 individual na o 35.6 billion na fully vaccinated sa bansa o 46.2% pa lamang ng target population habang nasa mahigit naman 45 million katao naman sa 58.8% na target ang nakatanggap na ng unang dose ng COVID-19 vaccines. Sa dagdag pang balita, si Pangulong Duterte nagpatawag ng meeting kagabi sa National Task Force dahil sa Omicron variant. Ang mandatory vaccination ikinukonsidera na. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jen, Bombo Elmar, kaugnay nga sa concern naman ng mga Pilipino kaugnay sa Omicron variant ng COVID-19. Ito, kagabi ay agad nagpatawag ng pulong si Pangulong Duterte sa National Task Force kasama na yung ilang mga eksperto dito sa Pilipinas para pag-aralan na pag-usapan kung paano mapigilan yung pagpasok at pagkalata ng Omicron variant dito nga sa Pilipinas. At dito ay talagang tinanong diretsahan ni Pangulong Duterte itong si Health Secretary Francisco Duque III kung papasok ba o mapapasok ba ang Omicron variant dito sa Pilipinas. Bagay na tinugon naman ni Secretary Duque na ang issue o ang pinag-usapan na ngayon ay hindi na kung makapasok ba, kundi ay kung kailan makakapasok ang Omicron variant dahil talagang asahan natin na talagang makapasok raw sa ating teritoryo gaya ng ating naranasan sa Alpha, Delta at ilan pang mga variants na unang dinanas at nagkalat dito sa Pilipinas. Na ito ang bahagi ng sagot ni Secretary Duque sa katanungan ni Pangulong Duterte. Diretsahan na lang. Is there a possibility that the Omicron will visit the Philippines? Yes, sir. It is a matter. It's not a matter of if, okay? It's a matter of when. Yeah. So talagang yan po, papasok yan just as we have experienced with Alpha, Beta, Delta, among the more compelling variants of concern, Mr. President. So, kinakailangan talaga paigtingin po natin ang ating pong PDITR strategy. I think there are three major interventions that we need to emphasize to our people. Number one is the enforcement of the compliance to the minimum public health standards. So, yung sinasabi niyo po, sir, mask. At now, ako, ang talagang face shield ay under the 3Cs context in the closed spaces, mag-face shield, in crowded areas, in close contact settings, just like in the transport sector, where people, as we have increased the carrying capacities of our public utility vehicles, I think now, with the threat of this Omicron variant, it will be an added layer of protection. Ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Secretary Francisco Duque III at kaugnay nga rito ay marami yung mga pinag-usapan pa kasama yung mga eksperto at dahil sa banta ng Omicron variant ay ipinanukala ni Pangulong Duterte o kanyang pinalutan kagabi yung gawin ng mandatory
ang pagpapabakuna para malabanan yung pagkahawa-hawa at siyempre yung severe cases na maaaring idulot ng bagong variant. At hinintay lamang daw niya yung magiging rekomendasyon ng Interagency Task Force at kung sakali na ito ay rekomenda ay kanyang aprubahan, Bombo Elmar. Na ito ba ang dagdaga na bahagi naman ng pahayag ni Pangulong Duterte? Itong mga tao na ayaw magpabakuna, if the task force will decide to make it mandatory, mamili kayo. Talagang, because it's not a question. Itong human rights, let me explain. Kagaya ng itong isang opisina tayo dito, if there's one or two ayaw magpabakuna, and they are already in the nakuha na nila at humihinog na yung virus, ihawa mo lahat. So it's unfair. It's actually to protect public health. The ministerial functions of government are government can issue measures that will protect public health, public safety, public order. It's in the police state. Nakaano sa category police state. So in some countries mandatory na. Dito maingay ang human rights. So ang una nating targetin, puntahan natin sa opisina. Ako, kung may malaman ako na director o ano, magdala ako ng doktor, itusok, turok ko yung needle sa ulo mo, hindi sa kamay. Really, I'm not joking, but yan yung bahagi ng pahayag ni Paolo Duterte sa kanyang bigla-biglaan na advisory sa amin kagabi na meeting sa National Task Force matapos ang kanyang event sa Antipolo City sa Rizal kaugnay sa Bayanihan Bakunahan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Raymond, naalala ko isa sa tanong kagabi ng Pangulong Duterte sa mga eksperto sa panel ng mga expert panel ng ating bansa kung ang rekomendasyon nila dapat bang ibalik bilang mandatory itong pagsusuot ng face shield in the light of this itong Omicron na to, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Marami yung mga eksperto at si Secretary Duque rin mismo ay naniniwala na talagang kailangang ibalik. Lalo na sa mga tinatawag na 3Cs, yung close area, yung mga matataong lugar na publiko, tapos yung may mga yung close contacts, yun. Para daw may dagdag na layer of protection, Bombo Elmar. At sinasabi nga, di na bali yung pagtawanan tayo. Kung naka-face shield pa rin, importante ay yung protection maliban sa face mask, Bombo Elmar. So tingnan natin, baka may bagong ilalabas na resolusyon, kaya order for that matter ang National Task Force o IATF para sa pagbabalik ng mandatory use of face shield, Bombo Elmar. Dahil ang sinasabi ng ilang eksperto, yung Delta ay nakayanan ng Pilipinas dahil sa meron tayong mga dagdag na proteksyon na Bombo Raymond. Ito mga nakalipas na buwan, Bombo Raymond. That's right, at maganda rin kasi yung naging tulong ng vaccination dahil marami na bakunahan, so talagang kumbaga hindi nagkaroon ng masyadong hawaan. Although mataas din yung naging hawaan, pero hindi umabot sa mga severe cases at pagkamatay. So yan yung laging binibigyan din ni Pangulong Duterte, Bombo Elmar. Bakuna talaga ang kailangan dito sa kailangan. Lagi kahit sa mga international forums na kanyang dinadaluhan ay hindi talaga malalabanan, pagtagumpayan ang COVID-19 hanggat hindi lahat
ng mga nasyon, mga mahirap na bansa ay nagkaroon ng patas na akses. Kaya lagi niyang kinakalampag yung mga mayamang bansa gaya ng US na Europe na nagko-corner ng mga bakuna at yung iba sa Africa ngayon nandyan na yung Omicron dahil nga ay minority lamang doon, kunti lamang yung may access na babakunahan, Bongbong Elmar. So yun talaga yung sinusulong ni Pangulong Duterte na dapat ay magkaroon ng access lahat ng bakuna para buong mundo ay magtagumpay laban sa virus, Bombo Elmar. Okay. Sa kabilang banda, Bombo Raymond, masasabi ba na hindi sinunod ang rekomendasyon ng IATF ng gobyerno itong panukala ng ilang grupo ng mga negosyante sa ating bansa na ilagay ang Metro Manila sa pinakamababa na Alert Level 1 kung kaya yung abiso kagabi mula bukas hanggang 15 ng Disyembre ay mananatili pa rin ang National Capital Region sa Alert Level 2 at marami pang lugar, Bombo Raymond, liban lamang sa lugar ng Apayao na Alert Level 3, Bombo Raymond? That's right, Bombo Elmar. So batay nga sa ipinadala ni Secretary Carlo Nograles na bagong resolusyon, ang Metro Manila ay manatili sa Alert Level 2. At ito ay naprobahan sa kanilang meeting noong November 29 kahapon at hindi muna ilalagay sa mas maluwag. Kasama yung Alert Level 2, yung Cordillera, Administrative Region, Benguet, Abra, Kalinga, Baguio City, Mountain Province at ilan pa. So kumbaga parang status quo muna lahat. Halos, Bombo Elmar, ay wag munang galawin habang ito nga at may pumasok o papasok posible na Omicron variant, Bombo Elmar. Sige, so ito na yung talk to the people ng Pangulo, Bombo Raymond. Wala na mamayang gabi, so kagabi yan, biglaan din ng abiso. Wala na. Well, sabi nga namin, wala kang talk to the people, pero may NTF meeting pala. At tingnan natin, baka mamayang gabi ay meron pa ulit na panibagong public address si Pangulong Duterte, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! The Vote 2022 Campaign Trail Update. Tinungo ni Senador Manny Pacquiao ang Agusan del Norte na kabilang sa kanyang binisita ay ang Kapitolyo kung saan kaalyado niya ang gobernador doon na si Del Corvera. Si Vice President Leni Robredo naman ay nanguna sa turnover ng 4 na school buildings sa Camarines Sur, katuwang ang PhilAmLife Foundation. Si Mayor Esco Moreno naman ay nasa City Hall ng Manila nakibahagi rin sa 3-day vaccination drive kasabay ng deklarasyon na dapat paghandaan ang posibleng pagpasok ng Omicron variant ng COVID-19 sa bansa. Si Presidential Senator Bongo naman kasama ang Pangulong Duterte sa paglulunsad din ng bakunahan kahapon ng hapon at na rin dyan sa isang mall sa Antipolo City. Namahagi siya at ang Pangulo ng milk tea sa mga pumila para naman magpabakuna. Sa kabilang dako, eksena naman ang Partido Reforma Standard Bearer na si Ping Lacson at ang kanyang running mate, kaugnay po naman sa consultation meeting mamaya sa ilang stakeholders ng bus transportation industry. Samantala, wala namang public events si dating Senador Bongbong Marcos at naglabas lamang ng statements sa ilang mga usapin sa bansa. Posibleng malilimitaan lamang sa 15 presidential candidates at 12 vice president para sa 2022 elections. Sinabi ni Commission on Elections si COMELEC spokesperson James Jimenez na mayroong 82 motu proprio cases ang inihain laban sa mga aspirant na nagpasa ng kanilang certificates of candidacy sa pagkapangulo. 15 naman sa vice president at 108 naman sa pagkasenador. Dagdag pa nito na ang pinakamaraming presidential candidates na tumakbo ay 10 at ito ay noon pang dekada 90. Paglilinaw pa ni Jimenez na hindi sila nagdedeklara ng nuisance ang isang kandidato para mabawasan ang listahan at sa halip ay may sinusunod silang mga basihan. Posible sa darating na Disyembre 15 ay may palabas na ng COMELEC ang kompletong listahan ng mga tatakbo sa lahat ng posisyon para yan sa 2022 elections. Samantala sa kaugnay pa ring balita, nasa kabuang 89 na mga petisyon ang nakahain ngayon sa COMELEC para kansalahin daw o hiniling ang kandidatura ng kansilahin ng ilang political aspirants para naman sa 2022 national at local elections. Base sa data na nakuha ng Bombo Radio mula sa COMELEC, 2 sa 89 na petisyon ang inihain ni Father Christian Buenafe at Tiborcio Villamor Marcos laban sa kandidatura ni presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang ilang petitioners naman na
nanawagan na kansilahin ang COC ng mga kumakandidato sa pagkasenador at kinatawan pagkagobernador, vice governor, sangguniang bayan, pagkaalkalde at pagkabisi-alkalde. Samantala sa 5 pahinang kasagutan naman ni dating Senador Marcos sa Somon na inesyo ng COMELEC may kaugnayan sa apilang kansilahin ang kanyang COC. Kanyang inihayag na kwalipikado siyang tumakbo sa posisyon bilang Pangulo naman sa 2022 elections. Nauna rito iginit pa ng mga petitioners na hindi maaaring tumakbo sa public office si Marcos dahil sa nahatulan daw ito ng Quezon City Court ng multiple failures sa paghain ng kanyang mismong income tax return mula 1982 hanggang taong 1985. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, mga kilos protesta nakahanay ngayon kasabay ng 150th Bonifacio Day. Ang nationwide vaccination, inaasahang mas marami ang makikilahok ngayong day 2 dahil walang pasok. Kaugnay niyan, may live report si Bombo Dennis Hamito. Ang mga aktibidad may kinalaman pa rin sa ika-158 Bonifacio Day celebration ng ating bansa. Dito sa Bonifacio o Liwas ang Bonifacio ay sinasagawang aktibidad kung saan yung hanay ng Philippine Navy sila yung nasiwa dito sa pag-aalay ng bulaklak para kay Andres Bonifacio. At matatandaan niya na si Bonifacio ay dito mismo lumaki sa lungsod ng Maynila. Tawag nga sa kanya isang batang tundo. At maliban dyan, may mga aktibidad din na isasagawa kakibat ng okasyon na ito. Pero sasabayan din niya ng mga kilos protesta ng ilang militante at may mga politiko rin na makikibahagi sa naturang mga aktibidad dyan sa may parte ng Bonifacio Shrine at maraming iba pang mga lugar. Sa bahagi naman ng pinaglabanang shrine sa San Juan City, mismong si Pangulong Rodrigo Duterte ang siyang mangangasiwa ang una sa naturang aktibidad. Pag-aalay ng bulaklak bilang parte pa rin ng pagbibigay pagkilala sa ating bayaning sikat Andres Bonifacio. Samantala, sa dagdag pa nating mga impormasyon ng Bombo Jane, Bombo Elmar, ngayong araw dahil nga Bonifacio Day at Fiesta Oficial, inaasahan na mas malaking bilang ng mga magpapabakuna ang pupunta dun sa mga venue, yung mga vaccination area sa iba't ibang dako ng ating bansa. Yan ay dahil walang pasok ang mga estudyante, laring pasok sa trabaho, ang mga nasa pampubliko at pribadong tanggapan na saklaw itong okasyon ngayon. Maliban na lamang dun sa mga frontline workers na tuloy pa rin ang kanilang trabaho kahit panahon ng Fiesta Oficial. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, unang-una, I'm just curious, dyan sa lugar mo, actually ito yung PhilPost, nandyan yung Postal Corporation of the Philippines, ang postal office, main office dyan, Liwasang Bonifacio, katabi niyan, Pasig River na. Dyan sa likod mo, may mga tolda at iba pa. Yan ba talagang inilagay para ngayon araw lamang na special na ito, Bombo Dennis? Parang may mga aktibidad dyan. Parang, talagang pinaghandaan ng husto, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Actually, yung nasa likod natin ay venue ito para sa pagdiriwang ng ika-158 araw na itong Bonifacio Day. At nandito mismo si Mayor Isko Moreno Dumagoso ng lungsod ng Maynila at yung mga opisyal ng Philippine Navy. Sila yung nag-alay ng bulaklak dito sa itong Bonifacio o Liwasang Bonifacio Monument na nandito, Bombo Elmar. At yan ay parte ng pagkilala sa kanilang kababayan, taga rito mismo sa lungsod ng Maynila. Itong si Bonifacio at parte ng programa yung paghahandog ng bulaklak. At may mga awitin, may mga programa na nakahanay dito ngayong araw, Bombo Elmar. Ito talagang may nakahanay pala, paano yung magkikilos protesta? Papayagan ba silang makalapit dyan, Bombo Dennis? Lalo na ngayon, nasa pandemya pa rin tayo, Bombo Dennis. Well, meron namang ibang lugar. Yung kabilang area, yung gilid na madalas pinupuntahan din sa may City Hall, ay may lugar na madalas pagtipunan ng mga nagkikilos protesta. Pero nung dumaan kami kanina, ay mangilan-ngilan pa lamang yung mga taong nandun. Pero dun sa programa nila ay pinakita sa atin na mamaya may mga personalities din silang invited. At ilan sa mga ito, mga tumatakbong politiko sa 2022 elections sa Bombo Elmar. Okay. Si Pangulong Duterte, maasahan ba ngayong umaga na magkakaroon din ng kanyang message? Okay naman, ay talumpati, Bombo Dennis?
si Pangulong Rodrigo Duterte ay mangunguna naman doon sa San Juan City, kagaya ng binanggit natin kanina, at pinaglabanan shrine, yung venue ng kanyang aktibidad, Bombo Elmar. Okay. Sige, baka may mensahe siya, no? May maasahan natin. Nababanggit mo rin kanina yung usapin dito sa 3 araw na bakunahan bayanihan na Bombo Dennis, ano? Kahapon, katulad sa atin, medyo nagulat tayo dahil sa 250,000 lang ang nakapagbakuna. Ang target nila rito 9 million sa 3 araw. Pero hindi naka 1 million. Pero binabanggit naman dito, Bombo Dennis, kulang pa raw sila ng mga data, mga datos. Paano nila pag-ibayuhin pa ito na talagang ma-meet yung target? Dahil sa kung hindi, talagang magkakaroon tayo tuloy-tuloy ng pangalawang run, pangalawang beses na national vaccination, mass vaccination drive, Bombo Dennis. Gano'n na nga, Bombo Elmar. Pero dahil nga ngayon ay piyesta opisyal, mas marami naman yung inaasahan. So baka makahabol mula doon sa 250,000 lamang kahapon. Baka ngayon maging 1.5 million kung papalarin, Bombo Elmar. Lalo't nationwide itong aktibidad na ito. At dito mismo sa lungsod ng Maynila, kaya hindi na gaanong marami yung mga nagpa-participate dahil karamihan ay mga bakunado na. In fact, welcome na nga dito yung magpapabakuna kahit mga outsider. Ibig sabihin, yung hindi naman taga-lungsod ng Maynila, pwede na rin magpaturok ng bakuna dito dahil karamihan dito sa mga nasa syudad na eligible o qualified ay nabigyan na ng initial na bakuna, Bombo Elmar. At yung iba, fully vaccinated na nga. Siguro tama yan na Bombo Dennis, sa mga probinsya. Doon talaga tayo mag-focus ng gusto, Bombo Dennis, dahil sa Metro Manila, tulad ng binabanggit mo, ay napakarami na nang nabakunahan na Bombo Dennis. Kaya naman, yung kahapon na data, lalong bumaba. Sana magtuloy-tuloy yung mga bagong kinapitan ng virus dahil sa marami na nga ang nabakunahan na mga residente ng Metro Manila. Unlike sa mga provinces sa Bombo Dennis, malaki mga paghamon dahil sa marami mga problemang kinakarap sila. Logistics at mismong yung syringes daw, at yun na rin yung pag-iimbak doon, Bombo Dennis. So, kumpara sa Metro Manila, na mas advanced yung pag-iimbak dito, yun talaga ang makafocus ng husto doon na Bombo Dennis. Gano'n na nga, Bombo Elmar. So yung storage facility, yun dapat yung pagbutihin, dagdagan pa kung sakali man na posible pa, dahil tuloy-tuloy pa itong pandemyang ito dahil may panibagong variant, Bombo Elmar, at kinakailangan talaga natin ito yung long term na ang preparasyon dito. Sabi nga ng Department of Health ay hindi lamang para sa pandemya ng COVID-19, kundi maging sa posible pa mga susunod na pandemya at iba pang sakit na maaaring kumalat, kasama na yon sa dapat nating paghandaan. Sige, ingat kayo dyan, Bombo Dennis. So, tapos na ba ang programa dyan, Bombo Dennis? O magpapatuloy pa yan? Tuloy pa. Nagpapatuloy pa ito, Bombo Elmar, at ilang programa pa yung nakahanay dito. So, mamaya may mga update pa tayo hinggil dyan. Direktamente live mula dito sa Liwasang Bonifacio. So, si Bombo Dennis Hamito, nag-uulan para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Mas Radio. Bombo! Alright, bagaan din natin kung makahabol bago magtapos yung programa natin. Dilan si Pangulong Duterte, tulad ng binabanggit ni Bombo Dennis, ay maunguna rin sa flag raising ceremony dyan sa May San Juan. Baka magbigay din ng kanyang talumpati mensahe para naman sa malagang araw ngayon Bonifacio Day, itong holiday sa Pilipinas ngayong araw. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nakapagtala ang Department of Health ng pinakamababang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas na umabot lamang sa 665. Sinasabing pinakamababa na ito mula noong July 14 ng nakalipas na taon. Kung malala nitong nakalipas lamang na linggo, ang pinakamababa naman ngayong taon na mahigit lamang sa 800 sa daily tally ng Department of Health. Ang NCR ay nakapagtala lamang ng 161 na mga bagong COVID cases. Yun yung latest yan ng tally. Nasa ika-6 na araw na rin ngayon na mababa pa sa 1,000 ang natatalang bagong kaso ng COVID-19 sa kada araw. Sa ngayon, ang kabuang tinamaan ng coronavirus sa Pilipinas mula na nakalipas na taon ay nasa mahigit 2.8 million na. Samantala, mayroon namang naitalang 993 na mga pasyente na panibagong gumaling sa virus. Yung mga nakarecover naman sa bansa, bunsod pa rin ng COVID-19, ay umaabot na sa 97.7% o katumbas po yan ng 2.7 na milyon na mahigit. Ganman, merong bagong nadagdag na 141 na mga bagong namatay. Nasa ika-13 araw na ngayon
na mahigit sa 100 ang pumanaw sa bilang ng Department of Health na kanilang naiuulat na kaugnay pa rin sa deadly virus. Ang kabuang death toll sa bansa ay nasa 48,501 na. Mayroon namang 3 laboratorio ang nabigong makapagsumiti ng data sa Department of Health. Nilang sa natatalang mababa ang COVID cases, patuloy pa rin naman ang paalala ng Department of Health na huwag magkampante. At agin na rin nilang sa nandyan pa rin yung banta ng COVID-19. Bagkus dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod naman sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask, may face shield kung maaari at mag-physical distancing pa rin at maghugas ng kamay. Samantala, tiniyak naman ng Department of Health na mayroong kapasidad ang Philippine Genome Center na ma-detect ang COVID-19 variant na Omicron. Hinikayat ni Dr. Alethea de Guzman, Department of Health Epidemiology Bureau Medical Specialist, ang mga LGUs at Regional Epidemiology and Surveillance Unit na agad na i-report sa kanila kapag makapagtala ng pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa kanilang nasasakupang lugar at tiyak agad na maisumite ang mga samples na nagmula sa mga clusters para sa sequencing. Umapila din si Dr. de Guzman sa mga laboratorio na sumusuri sa samples mula sa mga returning overseas Filipinos na agad na ipadala ang mga samples na lumabas na positibo sa COVID-19 upang agad na ma-sequence. Pagtitiyak din ni Dr. de Guzman na pagdating sa mga returning overseas Filipino workers, wala silang palalagpasin, lalo na ngayon nakakaunti na lamang ang mga nagpupositibo sa virus. Inatasan na ang mga laboratorio na isumite ang lahat ng samples na eligible para sa sequencing upang masuri kung may presensya ng Omicron variant. Sa kasalukuyan, ayon kay de Guzman, base na rin sa kasalukuyang genomic sequencing ng PGC, walang kaso ng Omicron variant na na-detect dito sa Pilipinas. Samantala naman, nanatili pa rin nasa low risk ang COVID cases sa classification sa Pilipinas kung saan bumaba pa ang bagong bilang ng COVID-19 case sa buong bansa ng 34% nitong nakalipas lamang na linggo. Lumalabas sa tinatawag na epidemic curve ng natalang COVID-19 cases kada araw ay mas mababa pa kumpara sa pinakamababang numero o bilang ng COVID-19 cases matapos ang peak na halos 5,000 kaso na iniulat noong buwan ng Abril ng taong kasalukuyan. Ayon naman sa report ng Department of Health Epidemiology Bureau OIC Director na si Dr. Alethea de Guzman, yung average COVID-19 cases na tatalaman naman kada araw mula November 23 hanggang November 29 ay nasa 896 o mas pababa pa ito ng 34% kumpara sa naitalang 1,300 plus na COVID-19 cases mula November 16 hanggang 22. Sa kabuuan, nasa negative 45% ang negative 2-week growth rate sa buong Pilipinas at mayroong 1.2 cases sa kada 100,000 populasyon sa average daily attack rate. Ito po yung ADAR na siya namang nagiging basihan ng kanilang pagtatali. Paliwanag naman ni Dr. de Guzman, sa oras na bumaba na sa isa yung kanilang daily attack rate na pagtatala, bababa na sa minimal risk ang classification sa Pilipinas. Pagdating naman sa mga critical cases ng COVID-19 ay nagplato na habang bumababa naman ang severe cases ng COVID-19. Samantala, yung rehiyon na nasa low risk ng COVID-19, kasama dyan yung National Capital Region NCR, kasama ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, kasama na rin itong Zamboanga Peninsula at ginarin ang lugar ng Mimaropa areas. Tumaas naman ang COVID-19 vaccination rate sa mga kolehiyo at universidad sa Pilipinas ngayong buwan ng Nobyembre, ayon yan sa Commission on Higher Education o CHED. Pero iginiit ng ehensya na kailangan pa rin imaitaas pa ito, lalo ng naturang sektor upang sa gayon ay kaagad ding maabot ang herd immunity. Dagdag pa, base sa mga reports mula sa 2013 Higher Education Institution hanggang noong Nobyembre 25, nasa 82% ng mga faculty members at empleyado na ang nakapagpabakuna kahit ng first dose pa lamang ng COVID-19 vaccines. Mas mataas kumpara sa 72% vaccination rate na naitala noong katapusan ng Oktobre. Nabatid naman na ang vaccination rate para sa higher education institutional personnel ay nasa 70%. Malapit naman ang pumalo sa 90% ang vaccination rate ng mga Higher Education Institute personnel sa Central Luzon, Eastern Visayas, Davao Region at Cordillera Administrative Region. Samantala, ang vaccination rate naman sa mga estudyante ay umakyat na rin sa 46% mula sa dating 30% lamang. Ang pagtaas na ito ay marahil sa agresibong school-based vaccination na sinimula noong kalagitnaan ng Oktobre ayon sa CHED.
Samantala naman ang Department of Transportation pinatitiyak sa Interagency Task Force kung kailangan na bang ibalik na sa 100% ang capacity ng mga pampasaherong sasakyan. May ulat si Bombo Jovino Galang. Humingi ng katiyakan ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade sa Interagency Task Force kung maaari bang luwagan ang ipinapatupad nilang health protocol sa mga sektor ng pampublikong transportasyon sa ginawang pagpupulong ng IATF kay Pangulong Rodrigo Duterte. Humingi ng paglilinaw ang kalihim kung magkakaroon ba ng pagbabago sa mga ipinapatupad na health protocols dahil sa paglutang ng Omicron variant ng COVID-19. Halimbawa anya, kung ibabalik ba ang paggamit muli ng face shield sa mga pampaserong sasakyan. Plano rin kasi ng DOTR na pagdating ng Disyembre ay gawin na lang 100% ang mga pasaherong papayagan na pasakayin sa mga pampublikong sasakyan. Tinayak naman ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na kanilang tatalakayin ang ipinarating na usapin ni Tugade sa pagpupulong ng IATF sa mga susunod na araw. My gentle observation is, meron ho bang mga suhestyon yung ating mga expert regarding the face shield? Pangalawa ho, I'll be more interested in transportation. Meron ho ba kayong suhestyon na masasabi sa amin na dapat bang ituloy namin yung pag-angat to 70% at habulin yung 100% pag Disyembre? Gusto nyo bang i-minor at i-cambio namin ito? Perhaps if this is not the forum wherewith to discuss the details of those, kailangan ho puntuhan kaagad sa IATF. Ang ibig kong sabihin, itutuloy-tuloy ko ba yung pagpunta sa 70% at taasan at kaganapin to ng 100% bago magtapos ang Disyembre? Pangalawa, doon sa physical standing, kailangan ko bang gawing optional pa rin ang paggamit nitong face shield? Mahalaga hong malaman namin kagad ito kasi gagawa kami ng growing and revolving policy of protocol. Yun lang po, gentle observation. This is not the forum to discuss it. Perhaps it is imperative that we discuss this at the soonest possible time at the IATF. Why? Because of the statement that Omicron is sure to come. It is just a matter of when. Hindi ho ako nagsabi niyan, yung mga expert ang nagsabi niyan. Ang sabi ho ng mga expert, gamitin yung basic protocol ulit. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa usapin naman ng West Philippine Sea, ano kaya ang sitwasyon doon ng mga sundalo na nakadestino pa rin doon sa lumang barko, yung nakasadsad doon na BRP Sierra Madre? Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Annalyn Soberano. Naka-standby ngayon ang lahat ng available transport assets ng Armed Forces of the Philippines, partikular ang kanilang mga aircraft para sa posibleng transport mission bilang suporta sa 3-day national mass vaccination laban sa COVID-19. Ayon kay AFP Chief of Staff, Lieutenant General Andres Centino, kanyang inalerto ang lahat ng kanilang air assets at maging ang kanilang mga kagamitan para mai-transport ang mga bakuna. Kanilang minobilize ang mga personnel mula sa Philippine Army, Navy at Air Force na siyang nakikipag-ugnayan ngayon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa implementasyon ng pagbakuna sa ating mga kababayan. Iniulat din ni Centino na bumuo ang AFP ng tinatawag nilang Vaccine Action Team na maaaring i-deploy sa mga lugar na kinakailangan ng mga vaccinators. Pakinggan natin si AFP Chief of Staff, General Andres Centino. Kami ay na-task ng ating national government to be a partner ensuring that we're able to contribute to the national vaccination effort. Ang mga ginagawa natin ay meron tayong mga liaison teams in the different areas of the country. We have mobilized our personnel from the Army, the Navy, and the Air Force, coordinating with the other agencies of government para ma-implement talaga natin yung pagpabakuna ng ating mga kababayan. We have also
created within the AFP units vaccine action teams. Sila ay binubuo para madideploy sa mga iba't ibang lugar kung saan kailangan. And we have also put on alert our equipment. We have our air assets, ang ating mga kagamitan for transport of the vaccines are being readied so that when needed, agad-agad natin silang ma-deploy. Samantala, tiniyak naman ni AFP Chief of Staff na kanilang tinutugunan ngayon ang living conditions ng mga tropa na nakadeploy ngayon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sinabi ni Centino na kanilang nire-repair ang dilapidated na barko para maayos ang tirahan ng mga sundalo sa loob. Bukod sa pag-repair sa nasabing barko, regular din ang ginagawang resupply sa mga tropa doon at ang pagpapalit ng mga personnel na nakastation. Muling uminit ang issue sa West Philippine Sea matapos bombahin ng tubig ng Chinese Coast Guard ang barko ng Pilipinas nang siyang nagdadala ng mga pagkain sa mga tropa. Inakusahan naman ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang China ng trespassing dahil ang Ayungin Shoal ay sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pakinggan natin muli si AFP Chief of Staff General Andres Centino. In Ayungin Shoal, we have our Navy boat there, LT-57, ang tawag nito BRP Sierra Madre. It has been there since 1999. And since then, we have considered it as a government post, a permanent government post, and it is manned by AFP personnel since 1999 hanggang ngayon. And considering that for the longest time nandun siya, subjected to the elements na nagkakaroon din ng nag-deteriorate. So, dahil may mga kasamahan tayong mga sundalo nandun, we have to also ensure that yung living conditions nila ay maayos. Kaya inaayos natin yung tirahan nila doon sa barko na yon. Aside from reprovisioning, we provide supplies regularly. Si AFP Chief of Staff General Andres Centino. Mula Campo Aguinaldo, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Iniulat ni US Drug Makers CEO Albert Bourla na sinimula na ng Pfizer ang paggawa ng isang bersyon ng bakuna nitong COVID-19 na partikular na nagtatarget sa bagong variant ng Omicron kung sakaling hindi epektibo ang kasalukuyang inoculation laban sa pinakabagong strain. Sinabi ni Bourla na ang kanyang kumpanya noong Biyernes ay nagsimulang subukan ang kasalukuyang bakuna laban sa variant ng Omicron na unang iniulat sa South Africa at pinangangambahang magdulot ng global wave ng mga infections sa COVID-19. Anya, ginawa na nila ang unang template ng DNA na siyang unang posibleng pagbabago ng proseso ng pagbuo ng isang bagong bakuna. Sinabi rin ng Johnson & Johnson noong Lunes na nagsusumikap silang gumawa ng Omicron-specific variant vaccine. Noong Biyernes, sinabi rin ng Moderna, isa pang nangungunang gumagawa ng bakuna sa COVID-19 na gumagawa ito ng booster shot laban sa bagong variant. Muling iginit ni Bourla na ang kasalukuyang bakuna ay napaka-epektibo naman laban sa Delta. At idinagdag pa nito na ang mga kumpanya ay umaasa na makagawa ng 4 na bilyong doses ng bakuna sa taong 2022. Noong Lunes, nagbabalang World Health Organization na ang bagong variant ng COVID-19 na Omicron ay nagdudulot ng napakataas na panganib sa buong mundo. Tiwala naman si Bourla na ang antiviral pill ng Pfizer ay gagana bilang isang paggamot para sa infection na dulot ng mga mutation kabilang ang Omicron. Samantala naman, mga residente sa Zimbabwe nagpapanik dahil pa rin sa Omicron variant. May pag-uulat ng Star FM Bacolod. Kinakabahala ng mga tao sa Zimbabwe ang COVID-19 Omicron variant kung saan una itong napaulat sa kalapit na bansa sa South Africa. Sa ulat ng Star FM Bacolod International Correspondent to Zimbabwe, Tafad Zabandera, magiging problema anya pag dumami ang Omicron cases dahil mahihirapan ulit sa pamumuhay mga residente kung magkakaroon ng panibagong hard lockdowns. The majority of Zimbabweans are in panic mode. You find that early this year, a spike in COVID-19 cases and the fatalities were blamed on the country's failure to totally shut down borders during festive season.
Sinabi naman ni Zimbabwe Vice President Constantino Chiwenga na tumatayo ding health minister hindi umano kailangan mag-alala ang kanilang bansa dahil handa sila sa pagharap sa panibagong COVID-19 variant na Omicron. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Kinumpirma ngayon ang pamahalaan ng Portugal na umabot sa 13 mga players ng football team ang nagpositibo sa Omicron variant ng coronavirus. Tinukoy ng kanilang National Health Institute na mga players ay nagmula sa Belenenses, isang soccer club na naglaro itong nakalipas na araw. Ayon sa mga opisyal, isa sa mga players ay unang nang nabiyahe patungo ng South Africa kung saan unang natukoy doon ang bagong variant ng COVID-19. Bago isinagawa ang laro, umabot sa 17 mga players at staff ng Belenenses Club ang nagpositibo sa virus. Hanggang sa lumabas sa pagsusuri ng 13 pala sa mga ito ay positibo rin sa Omicron variant. Sa boxing naman, desidido ang Mexican boxer at legend si Oscar De La Hoya na makabalik naman sa boxing ring sa papasok na taon. Sinabi nito na matapos siya dapuan ng COVID-19, mas lalong lumakas raw ang kanyang motibasyon na lumaban. Agad na tinarget ito sa kanyang pagbabalik si US retired boxing champion Floyd Mayweather Jr. Posible sa Mayo 5 ng susunod na taon ang pagbabalik nito kung saan nga ay kapistahan niya ng Mexico 5 de Mayo. Noon rito inalok ni De La Hoya si Mayweather ng $100 million para siya ay labanan at sinabing iyan pa rin ang alok nito sa US boxing champion. Kung malala, una nagharap ang dalawa noong pang 2017 kung saan nagwagi si Mayweather sa pamamagitan split decision. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Si Janine Gutierrez, dream come true na makasama sa bakasyon ang mga magulang kahit hiwalay na. May chika na si Bombones kay Abiab Mercado. Todo pasalamat si Janine Gutierrez sa mga magulang na sina Monching Gutierrez at Lotlot de Leon kasunod ng unang best nila na family vacation. Ayon sa 32-year-old actress, tinupad pa rin kasi ng mga ito ang pangako na mananatili silang pamilya kahit ilang taon nang hiwalay. Sa mga ibinahaging larawan, hindi raw maiwasan ni Janine na masenti sa kanilang swimming na tila sa isang resort sa Bataan. Napatunayan daw niya na hindi naman pala magiging bad forever ang mga may kaparehong setup ng kanilang pamilya, ngunit matatagalan lang talaga bago umayon sa kagustuhan. Taong 1989, ikinasal sina Lotlot at Monching na nauwi sa annulment pagsapit ng 2008. May bago na ngayong asawa si Lotlot na isang Lebanese. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ang American pop sensation na si Conan Gray naman looking forward na makasama ang kanyang mga fans sa Asia at nagbahagi din patungkol sa kanyang friendship sa film superstar na si Olivia Rodrigo. Alamin naman ang detalye sa report ng Star FM Baguio. Looking forward ang American pop sensation na si Conan Gray na makasama ang kanyang fans sa Asia. Sa pagharap ni Conan Gray sa Southeast Asian media na dinaluhan ng Star FM Baguio, sinabi nito na kahit man wala pang mga Asian countries na kasama sa kanyang world tour, ay excited ito na makasama ang kanyang mga taga-suporta sa rehiyon. We had a whole entire tour planned previously before COVID hit, and I just can't wait to come out there. It's been so long since I've been to any of Asia at all, and I'm just excited to be surrounded by people who look like me again. That would be really nice. I'm just excited to kind of see a bit more and be around new people and new cultures. Tinig ni Conan Gray sa pahayag nito sa Star FM Baguio. Nagbahagi rin si Conan patungkol sa kanyang friendship sa Filipino-American superstar na si Olivia Rodrigo. We talk about music all day long. We both are just huge music nerds, and I love songwriting and she's a wonderful songwriter, so we always have tons of fun talking about music. I think that's just any normal friendship though. You love talking about music. Sumikat nga si Gray sa kanyang mga YouTube covers at patuloy pang nakilala dahil nga sa mga chart-topping hits nito, kabilang na ang kantang Heather. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon na nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Samantala, napakaaga ng Pangulong Duterte, parang ngayon pa lamang naalala natin ang pinakamaagang Pangulo. Nandun na siya ngayon sa San Juan, pinaglabanan na shrine. Manguna siya sa flag raising ceremony. Kaugnay po naman ang Bonifacio Day. At mamaya, abangan natin kung meron talumpati ang Pangulo. Ngayong, supposed to be 7:30 pala. Pero ngayon lamang dumating ang Pangulong Duterte. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po nang imbita sa lahat sa buong mundo, sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 25 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga
kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaliga, zidak na ang alas 8 sa aga. Welcome diri sa babangalaga disang Bombohanay Big Time adlaw sang Martes petsa 30 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Katapusan na ning adlaw para sa ika-11 nga bulan sa mga year 2021. Isa man ka regular holiday diri sa Pilipinas sa bangod sa Andres Bonifacio Day. 25 dias na lang ang nabilin antay sang adlaw sang Pasko. Kinawelkaman nato ng atong mga taga-Balmati diri sa bayan syudad sang Bacolod sa bangman probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa ring nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagid sa Facebook Live kag sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Hope na kita asala sa Nueva Media ang atak na sabong aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas sa pungsod sa mga balita sa batag sa ginampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga topiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan sa mga aga diri sa aton suning palatuntunan sa mga balita lokal. Siyempre, yara na kita sa ikaduwa nga adlaw sa National COVID-19 Vaccination Days. Ginalauman na sinibanwa ang mas madamo pa nga magapadulong sa mga vaccination centers. Ilabi na nga wala sa trabaho. Kahapon ang adlaw, masobra lamang sa tunga sa milyon ka mga Pilipino ang nabakunahan sa first day sa National Vaccination Drive. Malayo ini sa target naton ang pila ka milyon para kahapon nga adlaw sa Lunes. Kaya 3 million ang aton sa nga target kuntani kahapon. Bata sunod diri sa report sa National Vaccination Operations Center, masobra na gid lamang sa 547,000 ang numero sang mga nabakunahan. Diri sa aton sa may province of Negros Occidental, nakabakuna kita sang masobra 70,000 kahapon and kita ang number 1 sa bilog nga Western Visayas. Ang syudad sang Bacolod na napawan man nato ng target o kanang quota nga ginatalana sang gobyerno kaya ginatagan kita sang 22,000 ka target pero ang nabakunahan na kahapon is masobra sa 29,000. Kamusta nato nakaroon ng vaccination diri sa may barangay Mandalagan and then barangay Banago kadungan sa second day na sa National COVID-19 Vaccination Days karon sa report ni Bombo Franz Andro Burgos. Sa iban na pang mga balita lokal, mayon ni kaya nagapabili ng kita sa may alert level 2 diri sa may syudad sang Bacolod and the province of Negros Occidental, including Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo Province and then Iloilo City. That is December 1 to December 5 base man diri sa decision sang Interagency Task Force.
Speaking sang Omicron variant, ginabantayan nato na may pila man na diri ka mga hingyo ang mga grupo sa mga medical workers sa aton sa gobyerno Banwa kadungan sining mga tikang nga ginapatuman sang aton siniyang gobyerno. So mayara sang ining mga ginapatuman na nga travel restrictions sa Banwa, matibalon ta ginakaron kay Mama Jocelyn Andamo, ang Secretary General sang Filipino Nurses United. Kaysa ko tani diri sa Gitaduso isilaki pa naman sa may travel ban ang rehiyon sang Hong Kong. Pero wala din na laki pa sa mga areas nga ginapaydalong sang gobyerno sa Pilipinas sa may red list. Sa iban na pang mga balita lokal, aminado sa karon ang grupo sa mga negosyante diri sa aton sa may syudad sang Bacolod nga mayara gid sang epekto sa may aton ekonomiya kag sa mga negosyo ang ining bago na naman ng variant sang coronavirus ang Omicron. Kagin na deklarar sang World Health Organization bilang variant of concern. So may nakaroon sang report regarding dra si Bombo Lianizil Minardo. Siyempre sa buong adlaw, ginadumdum naton ang ika-158 nga kadlawan ni Andres Bonifacio. Ini ang ginadeklarar bilang special or sang regular holiday diri sa Pilipinas pinaagi sa Republic Act 2946. So ginadumdum naton as a national holiday ang ining kadlawan sang aton sini isa man sa mga baganihan sang pungsod Pilipinas nga natawo sa November 30, 1863. In fact, temprano pa si President Rodrigo Duterte dito sa may area ko na salin, pati gayonon ang ining mga rights bilang kabahin sang Andres Bonifacio Day dito sa may area sang Manila. So meron karon na sang special feature ginapreparar ang Bombo Radyo Bacolod. Check naton with the Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa mga balita nasyonal, ang Tiglikom sang Department of Health Banwa masigan na duso niya diri ang pagpasangkada pa sa aton COVID-19 vaccinations, pagbabakod sang healthcare system bangod sining Omicron threat. Pila actually ka mga eksperto nagapanawagan sa aton sa gobyerno nga dapat i-check agad ang mga sample from returning Pinoy sa bilang kabahin sa aton nga biosurveillance sa Omicron variant. Kaya ang Tiglikom sang Department of Health Banwa ang kampante kag nagabantay man ang DOH kay mayara gid sang posibilidad anuman ng oras makasulod diri ang ining Omicron variant, because that is not a matter of if but when ini magasulod diri sa aton. That is why nga temprano pa man nagpatuman sang travel ban ang aton ng national government. In fact, si President Rodrigo Duterte kadungan sa nga talk to the nation kagabi ang nagpahayag nga posibleng igapatuman na ang ining mandatory vaccination batok sa virus. Siling gani sa presidente kung pwede ko lang na matiro ng Omicron na variant obrahon koged. However, hindi man natin makita. Sige, sa mga balita international Banwa, nagapahayag sa karon ang Pfizer nga nagatingwa naman na sila nga makahimo gid sang bakuna para diri sa may Omicron variant. Kaya ang ining mga bakuna ang pwede pa man epektibo pa man sa mga unang kalain-lain nga mga variant sang coronavirus. However, tisiling nila mahimo kami diri sang ining version sang COVID-19 vaccine nga nag-target lang sa may bag-o nga Omicron variant. Sila nga diri sang Moderna magaresulta o magadugay pa sang pila ka bulan antes sa diri nga makapagwa sila sang Omicron specific vaccine. Siling naman sang World Health Organization posible nga mayara sang pagaluntad sang mas malala pagid nga mutation sang Omicron kaya hindi patas ang ining distribution sang bakuna sa mga naglain-lain nga mga kapungsuran. Patas
Ginasiling nga din ni US President Joe Biden na nilagay na sa magapanik ang mga Amerikano kay mayaraman sa mga tika nga ginahimo ang gobyerno kag iniman na ini rason para nga magpatuman na bala sang lockdown ang Amerika Banwa. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombohanay big time. 14 minutos sa nakaligad sa dakna ang alas 8 sa aga. Panawagan sa mga eksperto diri sa Maya Pilipinas sa banwa ang pag-examine sa dugang pang mga sample ilabi na sa mga returning Filipinos sa tunga-tunga sa threat sa Omicron coronavirus variant. Siling ni Philippine Genome Center Executive Director Cynthia Saloma, kinahanglan na pang makalantaw sa dugang mga sample para nga ma-detectan naton kung mayara sa Omicron variant diri sa Pilipinas. So far, sa sining mga tinion na banwa, mayara sa 18,000 ka mga whole genome sequences nga ginapatigayon, ginabalikan ni nila ang database pero tiwala pa man sa nga nakita nga Omicron variant sining mga nausisa na. Ang iban nga mga samples coming in the Philippines ang mga positibo, ang ilang nga mga sample sa mga airport kag iban pa nga bahin sa Pilipinas kung mapadala ini sa may Philippine Genome Center Banwa, posible nga timalantaw na dira kung mayara pa sang ining variant but kinahanglan na pagdadiri ang more intense sequencing. Kaya mag-asugod na naman mo ang sequencing sa Maya Visayas and then Mindanao. Maya pilaman na ka mga eksperto nga nagaduso nga dapat ilakip naman diri ang Hong Kong sa mga area sa balang nga ginpaidalo man o kung naginlakip sa Pilipinas sa may red list. Kaya sa subong ang mga country sa pagidlamang nga yara sa may travel ban list ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, the Belgium and Italy. And then South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, and then ang Mozambique. Mayon at least meron man na diri sa tingog ang grupo bala sa mga health workers diri sa aton sa Pilipinas. Kaya mo na ni ginapahanda ang aton mga health workers, mga ospital sa tion nga mayara naman sang Omicron variant. Nasa kabilang linya yung Secretary General ng Filipino Nurses United, Ma'am Jocelyn Andamo. Kasama po natin na via Zoom. Live po tayo, Ma'am, sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga, Bombo Erlin, at sa inyong mga taga-subaybay. Maraming salamat. Opo, talagang walang katapusan itong variant. Meron na naman po tayong Omicron variant. At nagpatupad po ang gobyerno ng travel ban. Ano po yung masasabi ninyo? So far, medyo early pa po yung mga measures ngayon ng national government. Sa tingin namin mahalaga na maagap ang travel ban kasi iyan ang isang naging kahinaan natin in the past, no, last year. At yung tuloy-tuloy na raging pandemic. Maraming threats tayo dahil dyan sa sinasabi ng scientists na natural na magkaroon ng maraming variants habang nandyan pa ang coronavirus. Kaya talagang laging on alert tayo at hindi tayo pwedeng mag-lax ng ating mga containment measures, ng mga public health measures na magsisiguro na hindi kakalat ang mga variants na ito. So itong sinasabi nating bagong variant na Omicron ay masyadong isang malaking threat pa din sa ating public health kaya kailangan mag-ingat. Opo. Pero ma'am, sang-ayon din po ba kayo sa mga isinusulong na dapat i-include na yung Hong Kong doon sa may travel ban? Sa ngayon kasi hindi pa namin aral kung ano yung incidence, no, o yung prevalence ng cases dyan sa Hong Kong. Kaya as much as possible, yung travel ban ay pwede naman nating i-implement, lalo na kung hindi pa naman tayo sigurado. I-hold na lang muna natin ang mga taong pumapasok.
Kailangan masiguro natin na walang cases doon. Yes. Kasi meron na tayong mga faults sa ganyan yung nagka-problema tayo na hindi natin pinapasok yung mga incoming passengers from different countries. Meron palang mga cases doon. Oho. Yung panawagan po ng South Africa kasi sila yung unang nakadetect, siguro kung pwede din mabawi ng mga bansa itong travel ban. Kaso lang hindi naman po natin ma-blame yung mga countries sa pag-early po yung ating mga measures dito. Kasi ayaw po natin na maulit yung pag-una talaga yung last year. Medyo late po yung travel ban natin Hindi doon. natin pwedeng i-risk kasi sobrang salanta ang nangyari sa ating public health, di ba? Hindi tayo pwedeng magkamali uli. Kaya mas maganda pang magkamali sa sobrang pag-iingat kesa yung pagiging lax dahil buhay ng mamamayan ang nakataya. Kasama dito ang maraming health workers na na-expose sa great risk dahil sa variants at patuloy na pagkalat ng COVID-19. Opo. Yung iba ay isinusulong din po nila na dapat siguro meron pong parang intense na sequencing doon sa mga samples coming from overseas Filipino workers. Nag-agree kami dyan kasi ang lagi ko ngang sinasabi ng FNU, na ang core natin sa infection control ay yung early case detection. At hindi natin magagawa yan kung mahina ang ating testing capacity, which includes nga yung genome. Napakahina natin dyan. At hanggang sa ngayon ay pinapanawagan pa rin namin ang FNU kasama bilang miyembro ng Coalition for People's Right to Health na ang basic dito sa ating public health measures ay pag-increase ng ating testing capacity kasi napakababa pa rin, hindi pa rin natin naaabot yung dapat or ideal. Kasi since last year, ganun pa rin yung aming assessment na supposedly kung around 50,000 ang dapat capacity natin, na below ang capacity sa actual. Ngayon dapat 90,000 to 10,000 ang testing capacity natin per day. Ngayon umaabot lang tayo ng mga 30,000. So mahina. Kung konti lang ang natetest natin, syempre konti lang ang na-identify mong cases, hindi mo na-isolate yung dapat ma-isolate, ma-quarantine, at ma-treat. And kung meron tayong kahinaan doon, ibig sabihin, hindi natin mako-contain ang infection, ang pandemya. Oo. At saka, include na rin po natin dito itong vaccination. Mabuti nga lang ma'am at meron po tayong National COVID Vaccination Days. So at least target na doon yung 9 million na mga Pilipino. Although medyo parang kinulang yata tayo kahapon doon sa target. Yun nga po. Talagang mahirap po, merong nangyaring positive. Pero dapat po hindi natin bibitawan, which is yung mas basic na public health control measures. Yung testing, quarantine, isolation. Kung meron po tayong pagpapalakas ng pagbabakuna dahil matagal na po yan na napakahina, hindi po natin pwedeng bitawan yung ating testing, which is basic. Kasi sa ibang bansa nga po, wala pang bakuna pero na-control na nila yung pandemya. A strong indication na mas may basic pa sa bakuna. We need the vaccines but we cannot lax with our public health measures na nakakatulong sa pag-contain ng pandemya. Kaya sana po with the vaccination ay i-increase pa rin natin ang capacity natin sa testing. Sa katunayan po, yung ating laboratories ay napakakulang, kung titingnan po natin sa start ng pandemya, halos 25% ng ating testing ay ginagawa ng private sector. At marami pang probinsya ang wala pong laboratory, mga lab, at yung walang kakayahan sa testing capacity. Lalo na yung sinasabi nating genome sequencing na kailangan nating
mas i-improve. Kaya Mm. yung panawagan din natin, kailangan magdagdag po tayo ng kapasidad, mag-improve tayo ng mga laboratory, at wag nating i-abolish ang RITM, no? Kasi nagpaplano pa ang gobyerno na yung Research Institute for Tropical Medicine ay nila, no? Imbis na i-increase nila ang kapasidad, kumbaga i-fortify yung ating mga kakayahan, mag-abolish pa tayo ng isang institusyon na kailangan natin ngayong pandemya. At kailangan din natin magdagdag ng pambansang budget para sa testing capacity, sa pag-treat ng mga cases, bibigay ng libreng hospitalization at gamot sa ating mga kababayan. Ganun din yung suporta sa mga health workers kasamang mga nurses. Kasi hanggang ngayon, Bombo Erlin, magpapasko na nananawagan pa kami na maibigay talaga yung deserved na COVID compensation and benefits. May mga nurses po na nagkasakit ng COVID-19 hanggang ngayon hindi pa nakakuha ng compensation. Okay. Yun. Kasi ma'am, dito sa amin sa Visayas, wala pa po kaming sequencing dito. Siguro next month, according to Dr. Saloma, maka-operate na po yung sequencing or genome sequencing center dito sa amin, genome center dito sa amin sa Visayas, and then sa Mindanao. So, talagang mag-ingat tayo dito kasi pabalik-balik na. Although, sinabi din naman ng Estados Unidos na dapat wag din pa yung magpanik po tayo. Ano po yung parang mensahe ninyo sa ating mga kababayan, especially those na mga unvaccinated pa po? Kasi hindi po natin ma-predict kung ano pa namang yung mga karagdagang variant na madidiscover in the coming days. Opo, hindi po. Sabi po ng ating mga scientists, yan po natural na magkakaroon ng mga mutation at patuloy na magkakaroon ng variant hanggang nag-exist pa po ang COVID-19. So ang panawagan po natin sa ating mga kababayan, we can never be lax, no? Hindi po tayo dapat magbaba ng ating pagbabantay at pag-iingat, no? Yun pong ating basic na health protocols ay gawin pa rin po natin. Yung pagsusuot palagi at properly ng ating mga facial mask, no? Kung kaya, mag-double mask. Meron tayong surgical mask, may cloth mask. At ngayon nga po, mukhang ibabalik nila yung pagsusuot dapat ng face shield. Kailangan ng frequent at proper na pag-hand washing at saka pagsasanitize ng ating mga kamay, lalo na pag tayo po ay kailangan lumabas. At syempre po, yung sapat na distansya pa rin, no? Sinasabi natin na 1 to 2 meters ang distance, lalo na po sa labas ng bahay, kung saan man tayo pupunta sa mga matataong lugar. At yung hindi pa po nagpapabakuna ay kailangan magpabakuna po. Kaya iyon po ang patuloy nating gagawin. Nandyan pa rin po ang COVID-19 sa paligid. Hindi po porket nagbaba na po tayo ng mga alert levels sa iba't ibang lugar, ay makakalimutan na po natin ang pag-iingat. Hindi po natin dapat ibababa ang ating mga mask at isuot ng tama, no? Na-cover po ang ating mga ilong at ating bibig at patuloy mag-sanitize at maghugas ng kamay at distansya pa rin po. Yan po ang lagi natin binibilin. At sana po para sa ating mga health workers, panawagan po natin sa gobyerno ay yung suporta po sa ating mga benepisyo, ang tamang pasahod, at yung security of tenure ng marami pong contractual. At pwede ko po bang idugtong, Bobo Erlin, yung appeal po namin sa gobyerno, sa COMELEC po, na sana ay makonsidera po yung aming party list para ma-approve at mapayagan kaming tumakbo sa 2022 elections, yung Nurses United Party List po. Okay. Yung isinusulong ngayon, ma'am, parang i-discussionan ng National Task Force itong pagbabalik na naman po ng face shield. Ano po yung masasabi ninyo doon, ma'am, Jocelyn? Sa amin po, pwede naman po yan i-considera, no? Kasi ito po ay dagdag na protection natin. Although sinasabi na wala pa pong na research talaga, pero
Halimbawa po kasi sa mga special clinical areas, sinusuot po yan ng ating mga healthcare professionals, yung mga face shield. Pero kasi po, dahil yung halimbawa, yung kamay natin, hindi natin malinis o nasa-sanitize, pag nagkukusot tayo ng mata, o kung halimbawa na-infect po yan, no, meron tayong nahawakan na contaminated na mga bagay o mga soiled na mga bagay, no, at nakusot natin yung ating mata, diyan po papasok ang virus. Kaya kung may additional protection, bakit po natin hindi gagawin? So okay lang din po. Although, of course, yung iba, kung ayaw nilang magsuot ng face shield, pwede na rin naman po. Siguro, dagdag protection po yan, pero at the same time, kung hindi naman po natin maipoprovide ng libre sa ating mga kabayan, huwag po nating i-enforce na mandatory. Siguro magandang pag-isipan ng gobyerno na bigyan ng libreng mask at face shield ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung hindi walang kakayahang bumili dahil yan po ay dagdag budget pa rin sa maliit na kakayahan ng ating mga kababayan na makabili. How about po ma'am yung sinabi kagabi ni President Rodrigo Duterte na parang mag-agree din siya doon kung mapagdesisyonan ng Interagency Task Force to make COVID-19 vaccination mandatory. Payag po ba kayo doon? Sa tingin po natin, merong karapatan ang sino man kung hindi niya, sa tingin niya ay hindi makakatulong ang bakuna sa kanya. Dapat po ito ay i-respect natin. Although kami po bilang mga healthcare professionals, sinasabi natin na mahalagang magpabakuna. Pero kung ang individual po ay nakikita niya na hindi niya yun kailangan at meron siyang sapat na body resistance or immunity, igalang po natin. Oho. Kasi meron naman po tayong freedom pag magpapabakuna tayo o hindi. Nakalagay po sa ating constitution na meron po tayong freedom. Unless siguro ma'am, meron pong batas na mag-order sa atin lahat ng mga Pilipino na dapat vaccinated po. Tsaka sa realidad, Bombo Erlin, actually, hindi naman problema yung choosy ang mga Pilipino at ayaw magpabakuna. Ang realidad po on the ground, kami po nasaksihan namin, yung accessibility po yun talaga po ang problema. Kung nandyan po ba ang bakuna at naaabot po ba sila? Kung minsan nandyan ang supply pero walang magbabakuna. Kaya sinasabi namin na dapat gawin yung mass hiring para siguruhin na may mga nurses at health workers na mag-i-implement ng mga programa na to at magbibigay ng bakuna sa ating mga kababayan. Pero better pa rin po at makakatulong pa rin po pag vaccinated po tayo. Opo. Malaking tulong po yan. Yan po ang sinasabi natin na ine-encourage po natin ang mga kababayan natin na magpabakuna. Kasi marami rin pong misinformation at disinformation na nangyayari. Siguro yung kakulangan din po sa edukasyon, pagpapaliwanag, para mas lubos na maintindihan at ma-assure ang ating mga kababayan na hindi pa nagpababakuna na sila po ay maaalagaan at hindi naman po talagang laganap ang mga adverse reaction para mas magkaroon sila ng lakas ng loob na magpabakuna. Yung iba po kasi nangingibabaw yung takot. So kailangan po ng mas maraming pagpapaliwanag at pagkukumbinsi. Hindi po yung pwersahan. Mas maganda po siguro na may mga pamamaraan para mas makampante sila na magpabakuna sila. Opo. Sige, maraming salamat po sa time niyo dito sa amin sa Bombo Radyo Bacolod, Ma'am Jocelyn Andamo. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Bombo Erlin at sa Bombo. Sige. Maraming salamat kay Filipino One Nurses United, Secretary General Jocelyn Andamo, na nagpabora man sa sining mga ginapatuman na mayo ni kaya temprano pa. Unlike sa last year bala, nga ulihin na to kay Marso na kita nagpatuman ng sining lockdown nga mayra na sa mga coronavirus cases nga na-report sa mga madamo nga mga pungsod, syempre including ang China.
Bata ti subong nagupod man kita diri sa iba ng mga countries nga nagpatuman sa travel ban sa mga countries nga mayara na sa nga na-report nga kaso sa coronavirus. Why pa na diri nalakip ang Spain and Canada no? Kaya kahapon lang to sila naka-report man sa kaso sa Omicron variant. Although in isolation naman ang mga nagapositibo bala kay pareho man na diri sa aton nga mga test bala gin paidalom sa RT-PCR test pagabotan nila sa ilang pungsod and then nagwa sa may genome sequencing nga ang na-detecta sa ila is amoni ang iya or ining Omicron variant. Lego gani kay Bombo Andro, Bombo Harold. Kay mayara sang una, syempre, nga na-detect dito sa may South Africa and then Botswana. Abo na ni ang initial nga travel ban na ginapatuman sang ato ng pungsod. South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, and then ang Mozambique. But sila nga ganin ni US President Joe Biden, amo na rin ato nga panawagan sa aton nga mga kauturan, upod lagi kita, sunod lagi kita sa mga minimum health protocol, hindi lang kita mag-panic. Kag i-make sure naton nga inang healthy bala ang aton sa nga kaayong lawas. Kag kun nakita man lang ninyo dira ang benepisyo, kag damo man ang supply sang bakuna, let us get vaccinated. Kaya ang panugyan na gani sa aton na diri nga COVID vaccine literacy nga hindi nato napaktan kuno naman nga mga variant ang posible nga magatuhaw sa masunod nga mga inadlaw nagamutate ang ining virus. Ang Omicron na variant mas may madamo siya mo nga mga mutations kung ikumparar sa may Delta variant. So at least meron kita dra sang protection sa anuman ang mga variant ang posible nga magtuluhaw sa masunod na paggidang nga mga inadlaw kag safe kita kung nagaupod kita sa madamo balang nga mga tawo. Kay kung basihan ganin naton ang pahayag sang mga doktor banwa, especially sa mga assigned bala, mga naga-duty sa may emergency room, ang mga naga-develop pagid sang mas malala ang sintomas amo ni ang mga unvaccinated. Sige, trantaya 7 minutos ang nakaligad sa takna nga sa 8 sa aga. I-check na nato ang patrol with the Bombo Fran Sandra Burgos. Meron sang sunog nga nagalunta dadra sa may area sang barangay Takuling. So bong gid lamang nga aga. Bombo Andrew sa report. Kamin. Bombo Erlene, live kita diri sa Purok Lerio, no? Sa barangay Takuling, which is kung sa dirigid mismo nga purok na agluntad ang sunog, no? Residential ini nga sunog, Bombo Erlene. So sa kilid rin nato naridri ang balay, no? Nga kung sa din nagluntad ang sunog bala. Kaya Bombo Erlene nang mga alas 8 sa sinilangit maningin sang aga o kung mga before 8, no? Mga quarter to 8 giniguro nag-start ang sunog. Subong nga aga ni sang Martes sa Bombo Erlene. So subong nga aga ato man upod, no? Kagtupad naton ang tagiya sa balay. Si Ma'am Michaela Pellegrino, Bombo Erlene, no? Amo ni ang tagiya diri sa balay kag ang isa diri sa mga napiktuhan man sang sunog, Bombo Erlene. Ma'am, good morning. So mga anong oras gid ma'am nag-start ang sunog? Sa dugro alas 8. Mga pasado alas 8. So ano gid ma'am base sa imong paghibalo ma'am, ano ang gintunaan sa sunog? Kuryente, kay nang akong bata nagsaksak kay mga obra na sa SM. Oo. Nang nagsaksak sa sang charger wala tinag-spark ko ang timing na naog sa nang sulod sa banyo. Umuto dayon nagsulod iya papa. Ako nagbulo sa amon tiyanggi. Nakita ni papa nga siga nati. Gintawag akong bata sulod banyo. Hindi na basta ang tubig kay dako na. Kadasig lang sa sa kalayo, pagkaon. Kadasig lang. So bali ma'am, pila ka mo di ma'am sa sulod sa balay gani? 5. Ang ikaw ba na mukagang kabataan mo? Isa ko kabata kag 2 ka apo. 2 ka apo. So bali tipang pag i-grab sang kalayo, anong ginubra niyo dahil nagano ka mo ma'am? Nag-rescue man ang matupad namon nga mabasya. So nagsulod ko to kag naghakot sa mga santos namon. So gipukaw ako apo kay ang kalayo wala pa to nakalabot sa ginatulugan sa akon apo. Amo to gipukaw ipakwat ko kag mga bayo ginuwas man ko Mga pom namon gipagwa ko kung base bala maanwaw.
Pero may lang ma'am kay mga personal nyo nga butang naubos gid sunog or wala man? Sa babaw na upuro ginatanan bago sa Oo. piyak nga kwarto kay wala mi gatulog. Ang tanan ko nga mga gamit nga bagwar sa sulod kwarto Oo. ubos gid. So dumamang balay mo made of ano gini no? Simentado gini no? Oo, simento kay bali duwa kami sa magulang ko gintunga. Ti ako ni pa simento ko di ang iya wala iya pagin pa repair ti puro kahoy na nada nga gabok nga. So ti amo to gid mamang dugin kaon gito do sa kalayo? Tingamon niya kwan wala gid na tandok ang dingding kay ginpingagaw na namon simento. Oo. So ma'am, subong ti mga sakari kamo di mga ano oras ni siya na palo nga kalayo ma'am? Ano na ni oras man. May mga alas 8, 38 na ta subong mga ano oras sa imo pagbanta ma'am? Dasig lang ila rescue mga alas Para man dayon. Wala dayon. Dasig man lang sila. Oo. So anong silig sang imo nga bana ma'am pagka start sang kalayo? Gulpiada lang gid nga nagdako no? Hindi na siya kasaka mo nagdala sa tubig sa kabalde. Oo. Pagbasya mo no nagiglab na dahil ng tubig nagdako na dahil ng kalayo. Oo. Ang Buhay na sa damage lang dayon, gid ma'am singgit ti mga na light sa materials, mga kahoy lang gid no? Kahoy lang yung mga sliding window na Ah, okay. ano mo nang naglaluk nabuka. So may lang wala man minaano sa inyo? Ay man kay ningaga ko akong apo duwa sa sulod kwarto katulog. Oo. So ma'am, estimate mo mga pila ang damage ni ma'am sa pagbanta mo? Kabalo kay nga mon pagpobra ni sobra sin nimo. Oo. Yung mga appliances sa babaw sa kwarto puno na da mga kwan mga comparador mga duwa ka electric pan harap sa karton. Naubos gid. Ubos gid. Why nyo gid nasalbar? Wa hindi na ko nila pagpasakaon ng TV nga dako ikwaon ko tani kay grounded nako. Oo. Pero na-grounded ka ma'am pag Oo, tinguhan mo nangimboy ako talaga na lang gabuton? kay ko si Magol, Oo, di basi nakakuha lang kung ko sa maano mga pa gid. bayo namon nga dutay eh. Okay. Dutay lang yung luwas ko. So ti ma'am, kamusta subong imo matiyag ma'am? Pinot gid kay ti gin pangabudlayan ni namon pangutang. Daing batyagon nga gin pangutang namon para kapatindog kami sa amon ang kay gabok-gabok na namon balay mong iya pa rin sa tatay ko. Gin pa repair gid namon biskin pigado gin pangutangan gid ni namon. Oo. Pila ka na gani ma'am? 53. Ang totoo mga pa Michaela. Michaela. Pellegrino. Okay. So ma'am nang anong pag-istorya na inyo sang punong barangay ni ma'am Palen? Tagaan ko nila bulig. Kag dulungan ko nila pagkaon di. Miskin juta nga bulig. Batonon ko mangyapon. So ma'am subong di sila nag-offer sila na nga kung din kamo anay magatiner? Ay pa man. Kaya pa man ko nila may istorya gito hindi pa man guro sa dalom namon. Oo. Ang babaw mo nang ginakwan. Tiniran pa man sa dalom no? Dito nga kwarto. Wat man guro na dala. Okay. Sa dalom na kami anay. Sige. Yes, Bomberlin. Ma'am, salamat gid. Bomberlin. Naupos gid no? Actually, Bomberlin, no, kaya ang dingding bala simentado man. Oo. So ang sa atop lang gid nga bahin, Bomberlin, kay mga pusog di bala? I mean mga ano di bala mga mga kukulamber bala Bomberlin. Oo. So daw mo naging gamit dire no. So daw mo gining ginaubos kag sa bahin, sa piyang kabahin no. Sa may nawala nga natong gabahin, balay sang utod ya nga for construction man. Nga wala pa man bala Bomberlin na simentohan no. Tiamo gitong duging kaon tudo sang kalayo. Bomberlin. So actually ari si Cap Lady Glass Palen Bomberlin. Sige. Testingan nato no. Nga makuan siya naton sang payag kag possible man di nga mabulig yaman sa residente sang barangay Takuling no. Kag mabulig ya. Sige. Cap, good morning. Bomberlin no. Live kita subong kay Cap Lady Glass Palen. Cap, good morning. Live kita subong sa Bombo Radio kay Bomberlin Bayunita. So Cap, ano ang possible nga hatag mga bulig sa pamilya nga napiktuhan sa sunog Cap? Okay, so may nga no. So ako man disubong ang ato na DSSD the RMO for the assessment para for the city side kung ano ang possible nato na mahatag. Yet we are waiting for the final announcement or final declaration from the Bureau of Fire kung pila ang total household yun, pila ang sharers, pila ang totally and partial damage no. And upo ta disubong si Kagawad Manuela Martinez no. Ari man di for the barangay side. So nag-initial kami istorya na for the barangay side we will provide immediate financial assistance para kunti kung ano na yung ilan na gastuhon immediately makagiyo man sila no. So gahilat lang kami sa amo na barangay treasurer para sa amo na yan na immediate financial assistance. Okay. So may lang Cap kay siya lang di gid nga ano no, isa lang gid ni kabalay no. Based sa sa DSSD is duwa ka balay. Okay. May sharer kita ag may 2 household.
Oo. Bali duwagin gali ka balay. Oo. Ang sharer So, nag-board Kap, siguro. Bomberlin. Nag-board ang sharer, no? Oo. Bali Kap daga-board na ding sharer no or iyaman nga family member. Yaman ng family member, Okay, family but member. yes, so may the same, may own family mininihe. Okay. So sa pihak, yeah. Yes, sa pihak. So Kap, ano ni ang mga si ma'am ang affected Kap? Ano ni may mga counseling or ano pagid? Yes, kaya man ang DSSD naton for the assessment right after, no. So i-provide natin ang aside from the financial assistance and the food assistance and kung ano pag ang possible na ma-extend naton with the help of the city. So yes, we will go into mental health man siguro kay kitaan naton ang trauma kay ma'am, no, and the rest of the family member. Okay. So kapinsahay mo na lang Kap sa mga pumuloy sa barangay Takuling Kap, no? So ang ato na message siguro sa taga-barangay Takuling is ang cause of fire sa subong na aga is the Wi-Fi, no? So the Wi-Fi is 24 hours kaya nag-work from home, nag-online business o nag-online class, no? So siguro check natin from time to time ang ato ng mga electric connections, no? Possibly i-unplug natin from time to time man para makapahuway. And number 2 is nakita na mga gin-assess together with the Bureau of Fire last 2 years ago na mga fire hazard areas, no? So kabalo ni sila kung sino ni sila. There are some who has illegal connections with Seneco, no? So discourage so nakabalo na sila kanin pamasyara na sila sa Bureau of Fire last time sa nag-assessment kami for Purok. So this is one although natila niya na case, no, but one way to prevent is that to stop na mga activity, no. So number 3 is to be responsible, no, ang ato na mga kandila kagang ato na hindi man siya makarelate dire, no, but this is one way of preventing this incident liwat na matabo, no. So ang mga connections kagang ato ng mga kabataan ituluan man nato how to responsibly use sang electrical any fire hazard na makakos. Sige. Kap, salamat kid Kap and good morning liwat, no. So Bomberlin, no. So si Kap Digles Palen. Bomberlin. Liw ko ganid ang aton camera bala mapan dito sa may sunog. Sige. Bombolyan, no. Liog na lang ko pa view, no. Sa aton nga affected kid sang area nga naapektuhan sang sunog. So Bomberlin, dito subong ga supa dire. Bomberlin. Gato paray lang ni ang balay. So sila man lang nga duha ang apektado. Yes, correct Bomberlin, sila lang gid man. Wala naman sing ibanding nga mga balay gid na gid, no, nalabot bala, may lang Bomberlin gani kay actually dikit-dikit ring mga balay bala. Mga balay diri subong tay nagasamo-samo bala made of light materials, nga raman nga simentado, no. So ang balay niya nga nasunog Bomberlin di mailang bala kay sa ibabaw ni nga portion fully concrete na niya Bomberlin ng iyang dingding. So tiyan mo lang gini ang problem ang sa sa atop lang gid bala niya. Ang mga kahoy diri tiyan mo lang gid man ang nakaon kaga mga appliances si diri Bomberlin, no. Sulod. Kaya sa sulod gid sa balay. So mga hiligdaan nila dahay, iti mga bayo nila dalagid, no, Bombo Andro. Jutay Bomberlin, bisan pa paano may nasalbar man sila bala. Bisan na jutay lang gid nga panid sang ilan nga mga panapton kag mga hiligdaan bala Bomberlin. So amo lang gid man ang ilagin na salbar bala, no, para may sa paano bala may gamiton lang sila kay so naman mismo sa kay Mama Michaela ni Bomberlin ang mga appliances gid bala, no, electric fans, mga kung ano pagidra Bomberlin nga mga appliances ang way gid nila binadali-dali salbar sa sininga sunog Bomberlin. So hindi magnubo 100,000 ang worth. Yes, correct. Yes, insakto Bomberlin, no, kay suno mismo sa Tagbalay. Pagpaubra ni Bomberlin do mga 100,000. So estimate siguro di mga dira-dira gid. Kay do may pilagid ka mga dala sa mga appliances siguro Bomberlin kag sa bugos gid nga mga na-damage no. May suma total ni mga dagan kay siguro 100,000 ang damage sang nasining nga sunog Bomberlin. Pellegrino, no, or Peregrino? Pellegrino. Yes, Michaela Pellegrino Bomberlin. Timayo man na kaya dasig ang pag-responde dira. Meron man kita substation mo sang fire
sa may Yes. Takuling, Bombo France. Oh, correct Ed Bomberlin, no? At least bala kag mismo diri ang mga kaingo diri, tido nagbayanihan na lang bala Bomberlin. O nga magtabang man diri sa ilang kaingo diri, no? Nga magbasya diri sang tubig bala. Kag magbulig lang gid para mapalong lang ang kalayo before nag-abot ang Bureau of Fire. So bisan pa paano bala Bomberlin, tido nakapian-pian gid ang bulig sa mga residente diri sa sininga sunog. So pag abot sang Bureau of Fire, kaya mo na nga natapat na lang gid no ang sunog kag na palong na o kung na-declare na nga fire out Bomberlin sa mga around guro mga 8:20 guro Bomberlin, no? Mga around 8:20 ang pag fire out na sa nasiling diri nga fire incident Bomberlin. Okay. Sige. Thank you, Gid. Bombo France, ang investigation sang fire karon Yes. na lang. Thank you, Gid. Bombo Andrew. Yes, Bomberlin, no, kag live diri sa Purok Lerio, Barangay Takuling, ini si Bombo France, Andrew Burgos, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Flash Report! Manamang salamat kay Bombo France, Andrew Burgos, direkta dara sa may Purok Lerio, Barangay Takuling. Kung na sulin na duwa diri ka mga balayang apektado, sining sunog subong gid lamang aga. Kinabantay ni maganubo sa 100,000 ka pesos ang balor sang halit na ginabilin sang sunog. Ang pagaluntad sang sunog way man sang pili aga man na siya udto kon na hapon nagaulan man o kon nagainit ganing mangin may nalungon na gid kita banawa kay kabudlay kon mga napundar naton bilang kagamitan amo ni ang malabon na sang kalayo. Saningan ganin nila mayo mga kawatan na kapulo ka beses hindi lang ikaw masunugan kay ubos gid mayo lang kon mapalo nga gilayon na bata kon madlos pagid balang nga hangin and then human sa light materials ang balay so dasig lang lamuno na sang kalayo. 9 minutos ang nabilin antay sa alas 9 sa aga. Pagbalikan naton ang aton nga special feature para sa Bonifacio Day kag report ni Bombo Liani Zil Minardo. Dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pagdisinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon. Paradyo Bombo!
2 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Yari na ang tanusunin isa sa mga tagdaog sa daily draws ang 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Magabato na sang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Direkta sa Maya Studio B sang Bombo Radio Bacolod Bombo Zaldi Foro the second, the Bombo Zal, the Kamin. Yes, Bombo Erlin, sa subong aga, rin naman kita subong sa Studio B para liwat naman kita mag-award, Bombo Erlin. Sa panibago naman naton nga winner sa subong nga adlaw, daily winner naton. Para sa aton nga 1-2 panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM Bombo Erlin. Niyari sa tupad naton ang aton nga tagdaog, isa ka senior citizen. Ang aton nga winner si Tatay Eduardo Belonio Sr. sang Barangay 5 Fortuna Subdivision, Silay City, Bombo Erlin, Timililio pa sa syudad sang Silay pa ni si Tatay, no? Paano mo tayo nabatian nga ikaw ang tagdaog sa aton nga promo? Ako ganyan nakabati. Mga ano oras mo ni tayo nabatian? Alas 8:40 sang gabi. Eksakto gid no, alas 8:45 sa gabi gid kay Bombo Ponsens Pino nya ni nabatian na Bombo Erlin sa programa nga Zona Libre kagabi. Ati si Tatay no, anong nabatsagan mo tay kay magadaog kasubong sa aton nga promo diri sa 1-2 panalo? Pasalamat kita ko sindako sa aton mahal nga makaako kag sa Bombo Radio number 1 na network sa country kag sa mga nag-sponsor sini nga programa. Pila na ganito yung imong edad? 85. 85 na Bombo Erlin no, si Tatay no? Palang. 85 pa lang, eksakto kita. 85 pa lang si Tatay, hubin pa. Ate si Tatay no, sino mga upod mo sa inyo nga panimalay? Tay, may ara sang nagatrabaho sa inyo? Duha ko ka anak nga babae nga puro tanan wala bana. Kag ang ako nasawa nga may mga binabatyag man. Ako lang nabiling ka palit-palit subong. Ti sa anong inyong ginapalangitanan, bang ginagamit ninyo sa pangadlaw-adlaw? So sa ang akong pensyon kay ti simula sa pasinral ako gobra. Subong yung pensyon akong subong is 5,000 daw hindi katris para sa akong pagpangabuhi sa matagadaw nga tanan. Bombo Erlin, ti makabuli gini kay Tatay Tinga Central. Sa DN ka gani ko na sir sang una nag-obra? Sa First Farmers Milling Corporation. Talisay. Sa First Farmers ang una, Bombo Erlin, no? Dito sa syudad sang Talisay, si Tatay nagatrabaho ti sa karon ang iyalang gid niya nga ang iyalang gid niya ginagamit sa pangadlaw-adlaw ti sa ilang nga pamilya upod pa ang duha abi ka kabataan ti ang iya nga pension, Bombo Erlin, ti makabuli gid ni siya no, hindi na pagpadugayan na ihatag naton siya ang iya gid nga nadag-an nga worth gid ni Tatay nga premyo 500 pesos kag ang upod syempre ang grocery goods. Sa unang nga hatag 100 pesos. Ikaduha nga hatag 200 pesos. Ikatatlo nga hatag 300 pesos. Ikaapat nga hatag 400 pesos. kag ikatapusan 500 pesos. sa diin mo ni tayo gamito ng 500 pesos nga Gamito cash. naman iniiwat sa pagbaka sa mga process para mga sige kami maghulog sa sining ating programa sa Bombo Radio number 1 network in the Philippines. Eksakto ginatay no, kay kung magsigi ka hulog may dako nga tsansa nga base magdaog ka pagid liwat. Kag ang aton pag nya balantayan syempre ang grand prize nagalaom ka man tay nga base ikaw pang magabutan sa 1 million pesos. Base pa lang kay salamat sa Ginoo kung ako gid man kay ti bugay ina sa makako sa akon tanan kun initanan nga mga grasya ginatay sa Ginoo sa akon. Salamatan ko gid sa dako kag sa nag-sponsor sini nga programa sa Bombo Radio. Dugay ka naman tayo nga nagahulog sa mga promos naton. Ginahulog? Sa mga promos diri sa Bombo Radio, dugay ka na nagahulog? Dugay na pila na katuig mo na ginapa-pisyo sa akong asawa himo na sa mga properties para ihulog dito sa Basilay. Eksakto gid tayo ako nano ako mayara lang man nga tempo ti wala gid kaso magubra sa mga entries damo nga entries ti dako man ang tsansa sa pagdaog ti magluwas dira sa 500 syempre. Mayara pagit kita nga pang panyaga o kung panyapo ni Tatay 650 pesos nga grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Ano mambal mo tayo diri sa imong mga dugang pagit nga premyo? Salamat gid kamadamo sa sining gift
pak sa ginatag sa Bumbo Radio. Kabay pa nga, kamo nga nagpamati si mag-intra man sa makabulag ini sa ato matag-adlaw nga paginawa. Salamat nga madamo. Congratulations kid sa imo tay no. Basta Radio Bombo ang number 1 network sa Pilipinas. Tay isa danay bitay ka number 1 ang Bombo Radio. Number 1 ang Bombo Radio. Congratulations kid no kay Tatay Eduardo Bilonio Sr. sang Barangay 542 na sa division Silay City, Bombo Erlin. Di amo ni ang aton nga tagdaog sa subong na Bombo Erlin. Ti sa aton man nga mga tagpalamati sa iban pa nga nagalantaw, maghulog man kita sang dugang pa nga mga entries ang aton nga mga entries antes pa nga aton nga grand draw agod ya mahatagan kita sang tsansa nga makadaog man sang mga premyo diri sa Bombo Radio kag sa Star FM Bombo Erlin. Okay. Gikan diri sa Studio B ni si Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo ang number 1 network in the country. Sige, maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Siyempre ang aton sa nga winner para naman kamo sa paghahulog sa entries dali sa aton sa nga promo sa 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. 5 minutos ang nabilin or ang nakaliga dahil sa takna ang alas 9 sa aga. Magabalik kita dali sa Bombo Hanay Big Time. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun Sangtig Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nagpost o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang
mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado.
magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Sonpor, Rizal City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nagitpak sa magamit ko sa akon nga panimalay. Gilagwanta lang ang kapigado nang bulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub yes. Number 1! Paradyo Bombo! 27 minutos na nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalagad isang Bombo Hanay Big Time. Yara na kita sa buong sa ikaduhang adlaw sa National COVID-19 Vaccination Days. Kahapon na nalabawan nato ng target nga organg quota na ginatala na sang aton Department of Health para sa mga syudad sang Bacolod. Ang aton sa quota is 22,000. Pero ang nabakunahan na base diri sa report ginapagwa sa Emergency Operations Center nagalangat sa 29,047 ang kabugusan nga nabakunahan na kahapon. Bilang unang adlaw sang COVID-19 na vaccination drive banwa. Ang province of Negros Occidental ini maganubo sa 70,663 kay as of 9 p.m. ini Lunes ang ining data. Ang natublukan sang first dose 68,249, ang second dose 2,396.
Nationwide naman na masobra tunga sa milyon ka mga Pilipino ang nabakunahan na kadungan na sining first day sa national vaccination drive. Ginalauman nga mas manamo pagin mga kadto sa mga vaccination centers. Subong nga Martes kay isa ka regular holiday, wala sang trabaho ang kalabanan sa aton. Magluwas lang gidya sa mga nagatrabaho bala sa mga types of businesses nga mayara gyapon sa nga trabaho pisar pang holiday subong Nobyembre 30. Kamusta na dira sa Mandalacan Elementary School, isa sa mga vaccination centers diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Bomboliani Zil Minardo, direkta sa area. Bomboliani sa report. Kamin. Bombolian? Okay. Sige. Bomboliani. Iban na biso nga mga area so dari sa aton sa mga syudad sang Bacolod. Meron sang daw incentive bala nga ginahatag dari sa mga magpabakuna kangay dira sa may Mansilingan no. Kahapon mga nagpabakuna, meron sang nabaton na taga 2 ka kilong bugas. Di pa manini sa mga pamilya nga dira bala or sa mga makabaton ang 2 mo ka kilo pilang manakadlaw nga kaon, especially kung small malang bala ang pamilya. And di pa man makaangkon ka sang dugang protection bato ka dali sa virus, may tilig-angon ka pa. Bomboliani, kamen. Yes, sa Bombo Erlin live kita diri subong sa Mandalagan Elementary School. So kaupon nato na Bombo Erlin si Kagawad Vivian Ampil ang Chairman Committee on Health ni Bombo Erlin. So Kagawad na ayong aga live kita subong sa Bombo Radio Bacolod sa upod si Bombo Erlin na bayo nito. So Kagawad kamusta di subong ang flow sang vaccination? Balik subong no ongoing ang aton nga vaccination no na bago lang gid ka nag-start kay nag-orientation pati doktor sa aton nga mga recipients. Pero sige na niya. Yes, so for Kagawad, no, as of today, kung sa sila nga inoras, mga pila na di ang last screening, di nga mga kumuloy nga magkakabakuna. Bali, ang amon, ginubra subong as per instruction ni Dr. Alma Luis, no, ginuna namon cater ang PEDSA since nga vulnerable ni sila kay mga bata. Iuna namon sila vaccine. Iuna namon sila vaccine kag after sang PEDSA amo na makater kami adults na kag mga senior citizens. So Kagawad sila gid ang target o subong nga dapat mapabakunahan. So far ang Barangay Mandalagan since kadako na ni siya nga barangay, kadamo naman sa mga residents na nabakunahan. Since ang pag-start sa vaccination program ng national government, nag-upod naman ang Barangay Mandalagan. Sige na sa hold sa vaccination program. Sa subong, we're expecting siguro I think mga 300 sa subong lang adlaw. Kay may-ari man kami ding isa ka mall sa City Mall Mandalagan, nag-cater man na sila sa vaccination. Kang iban namon nga residents sila refer namon da sila kang iban dira man nagapili sa area nga dira sila magpakapuna. Pero sa buong diri sa Mandalagan ang amon nga target sa PEDSA siguro kung mga kuha namon 300 much better. Kag subong may ara na to may waiting na kami nga mga almost 200 nga adults. Ara sa Tagwa wala lang namon sila ginapasulod. Kay kung may makita ka sa mga adults, mga parents sa nga PEDSA nga ginalaw ni doktor. Kaya ang atong nga iban nga adults nga wala relation sa atong nga PEDSA ara sila sa standby. Once na matapos naman ang PEDSA, amo na ng time na sulod naman sila. Yes. So Kagawad as of now no kung makita diri naton mga pila na ni ang sa bahay niya sang minors nga mapabakuna. According sa aton nga registration no, ging pamangkot naton kagina naton ng in charge, ang ari diri subong nga naka-register na mga 130 nga mga PEDSA. Ari na sila sa Guara, to sila subong sa vaccine area, kag sige pa gyapon entertain sang mapasulod. Yes. So Kagawad anong inidi ang mga vaccine brands ang ari diri subong?
Ang aton na ginahatag sa sa pedya naton, Pfizer kag Moderna, pero pag inani pamangkot ni doktor ang aton nga mga pedya ginapilit laban puro sila Pfizer. Kag sa adults naton ng Sinovac, Astra. So may-ari diri 4 brands ang vaccine sa subong. May-ari di kita nga 4 brands of vaccine. Pero ang surahan na namon ni doktor once nga damo ang tao magsulod ng may standby man sa salakyan para magkuha sa additional nga vaccine kung makulang man gid kita subong. So kagawad so far wala man diri difficulties sa pagpatigayon diri sa nga vaccination o kanay mga concerns kamo. Wala man kay so far na kontrolado man ang area, may police man ta nga naka-assign diri, may mga tanod kita nga control sang flow sa ang aton nga mga barangay health workers ng Kalawig naman isang vaccination na ginaubra namon daw na na-adapt na nila ang flow sa kung paano ubrahon yung vaccination program. Yes, so lastly kagawad base may ikaw nga pahalugyan diri sa Pumuluyo sa nga barangay Mandalagan. Sa tanan no nga pala pamati sa Bombo no, especially sa taga barangay Mandalagan. Ang pangabay gid ang barangay council sa pagpanguna ni Kap Baby no, Akwabi no, ilang chairman sa Committee on Health nga gayo gid kami sa ilang sabay pa nga magkadto di sila subong sa Mandalagan Elementary School para magpabakuna na kay maskin wala sila ka online registration na gina-assign kita diri nga in charge para mag-assist sila sa online para ma-cater naton ang aton nga mga residents nga wala access pala sa internet. Nag-assign ko dito subong isa ka staff para mag-assist lang gid, mag-concentrate lang gid sa online registration. Yes, so sobrang Pwede kagawad no. So yes, Erlin. Pwede walk-in no. Yes, so kagawad pwede din walk-in magpabak. Yes, so allow kami walk-in. Maskin sa pedya namon allow kami walk-in kay since may ari kita nga mga turok balang malayo. Iba naton nga mga kabataan wala access sa internet. Iban mga wala load. Kaya ang amon ginubra nga nag-assign kami sang isa ka in charge na lang gid mag-assist sa aton online registration maskin sa mga adults naton the case. Okay. Sige. Upod na nato si Barangay Kagawad Vivian Ampil, ang chairman sa Committee on Health. Sa maya sang ang barangay Mandalagan, live kita subong dira sa may Mandalagan Elementary School para sa vaccination. Second day na subong sang vaccination days. Parang mas madamo pagid ang mabakunahan naton nga mga kauturan. Bombo diyan, continue. Yes, kagawad, continue kagawad. Amo na sa gina-assist nato no, amo na ang ginambal ko no para hindi na mabuglayan bala nga yung mga Pumuluyo kaya amo na ang amon nga nakita na isa ka concern kay since nga sumapabakuna ka dapat naka-online registration ka. Amo na lang na nga nga ginabra para makahapos na lang sa ila bala nga wala na sila rason para nga wala na rason hindi sila magpabakuna kay ginhatag na tanan sang barangay ang katawhayan para sa ilang kita na lang na pangita ng paagi paano sila maka-access sa internet. That's why mo na ang kita din charge para magpa-facilitate sa aton ng mga residents nga willing makabakuna. So kagawad sa deriva na subong na so sa pag-check diri sa local government unit sa barangay Mandalagan so naga-expect ka ba na kamo nga madamo pa diri ang maabot subong nga magpabakuna. Oo, na-expect ito kami kasi gusto namin magdamo with mga pabakuna, no? Pero ang according na din sa ating in-strike man dito sa City Mall, ang City Mall subong damo man subong tao, matiniban ba sa magsaylo di sa atong site, pero ready man ang vaccination team ng barangay Mandalagan na mag-filter sa ating residents na rabin sa subong sakyan. So kagawad sila na gani, di ka porsyento ang nabakunahan din sa barangay Mandalagan? I think as of now ginapangayo ko pa to ang master list namon no kay ang amon nga master list diri ay nga sa barangay lang yang vaccination
nang separate na siya sa Iyasang City. Wala ko pa na gina-request pa ko sa aton nga data management ang actual nga numbers sa nagpabakuna ng residents natin. Pero positive kita nga taas na ang porsyento natin. Kaya nga aton kay kadamo, since nga ang Barangay Mandalagan may 34 ka purok kabila sa mga 20 plus sa subdivision. Kaya nga ito mga subdivision nga labat nagapili malls. Kasi wala na sila nga upod sa amon na master listing. Ano pa na nga kung yung ginasek na request ka natin yung padala ka kami letter of request para namo ng master list isang kabilugan nga resident. Combined na siya ang Barangay Mandalagan nga vaccination kanang Iyasang City nga vaccination para makita din namin sila na kami ka percent. Mamulian. Yes, Ma'am Berlin. Iban nga mga barangay de mga initiative sila nga mahatag balasang bugas as incentive sa mga nagpabakuna. How about dira sa may Mandalagan? Yes. So, ma'am, sa iba nga mga barangay, no, may ara sila nga nakapangganya to encouragement ng balik sa mga tao, kung magbabakuna, ini sila may kapangatag, sila bingatag 2 ka kilo nga bugas, diri sa Barangay Mandalagan na may amo kami encouragement. Nang wala kami nakaabot dira sa amo ng point, no, pero ang amo niya nga strategy nang bisita kami para ma-intensify namon ang campaign namon. Ginagakadto ko sa purok-purok nga para magpa-insindi sa ila. Kaya nagban kadamo sa nga mga residents na nahadlok sa karyara sa purok. Wala, nahadlok sila sa bakuna. Kaya kira ko gina-explain sa ila kung nga dapat nga hindi sila dapat magkahadlok. Dapat volunteer sila na magpapakuna sila. Yes. Okay. So, early, no? Sulain naman di ang strategy galiya sa LGU diri sa Barangay Mandalagan. No? So, depende manigali sa ilang mga idea din kung paano nila na mahingayat ng mga pumuluyo nga magpapakuna man. Sige, thank you gid kaya kagawad Ampil. Aradang principal, darada si Sir Leo, adon kita ko siya Pamulian. Yes, so magawad, thank you so much. Thank you gid. Thank you so much, Kagawad. Yes, so Bomberlin, ato naman sulong kuhaan ang bahayan. Ang principal sa Mandalagan Elementary School, no? Welcome natin sa Sir Leo Seralbo, Bomberlin. So, Sir, maayong aga live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod si Bombo Erlin. Sir, kamusta diri ang augmentation sa gusto pag sa local government unit sa Barangay Mandalagan? Una sa tanan, no, mayong aga sa atong maukod nga taglamat. Kung Berlin, mayong aga. Good morning, sir. Kag sa malaputan sa signal sa sining aton nga number 1 na kwakan sa Bacolod City. So far, ever since na nag-start ang vaccination sa Barangay Mandalagan, we had been starting campaigning to our parents through our group chat na magpabakuna gid. However, ginauna namon ay kami ginapapit man nga frontliners kinangman sabi naman makumbinsi ang parents at least sabi naman nga wala man kami napatay makumbinsi naman sila kaya amon kapuwi mangin buhi nga testimonya sa mga ginikanan kag sa atong mga kauturan sa palibot sa kining barangay. In fact, primero may mga apprehension sa mga ginikanan kasi nagapalilap pa pag nagapili isang branch ng vaccination. So, as of today, makita natin nga ang turnout nag-improbar, nagataas tungod nakita man sang pumuluyo sa atong palibot na especially nga ang pag-spike ng atong COVID cases tama kasi kinanglanon gid there is in it nga magpabakuna gid sila. So, in fact, ang mga kabataan amon magina-edukar through group chat gina-encourage sa mga manunudlo sa ilang mga advisor sa mga nag-edad 2C, especially grade 5 and grade 6 na magpabakuna na kay this is in preparation kay basis sa masunod nga tuig or January basis balik kita face to face at least preparado na kita. Kag so far na pamangkot ng pagpili sa aton nga barangay
nga almost 70% na nagataas ang aton nga vaccination rate sa barangay Mandalagan. Yes. Speaking, sir, sila sa 12 years old, sir, no? Nga mga estudyante dito sa Barangay Mandalagan, sa monitoring ninyo, sir, kamusta sinilang damo naman ang nagsabakina? Well, sa pagsugod, medyo linit kaayo, pero sa dalayon nga, sa pagkampanya, sa social media, at sa video kawaragwagan, kadako sa nangin distribution sa mga lugar naton ang aton nga mga kabataan kung tanaw naton subong kadamo na gusto nga pagkanon nga nagapabakuna subong adlaw, especially nga ang itoblok nila branded nga bakuna nga amo ang Pfizer. So kadamo kadagit ang na aton maganyat nga mga pamatanon nga hindi na sila magulat ay para man sa ilang mga personal sila kaugalingon ang ila pamilya kaya man pagbalik lagi kita sa normal naton nga pangabuhi. Yes, sir. No? Panawagan niya, Be? Bomborlin? Panawagan ba ni sir sa mga parents, kag mga students man na mismo, kay ginabakunahan naman ng 12 to 17. So, sir, may-ari ka din nga panawagan sa mga parents, sa mismo, sa mga estudyante, ng mga nag-edad 12 to 17 years old, na para magpabakuna. So, sa liwat, pangabay kami, nag-apilagi kami sa mga ginikanan, sa mga kabataan, sa mga ginikanan na wala kabakuna, na ginahimo na sa gobyerno ang tanan, agod nga mabakunahan din kita. So inina ang nagakaigo nga higayon nga ang kabataan naton dalon naton sa vaccination center, especially diri sa eskwelahan, kay wala na gid sang rason nga hindi makita mo pabakuna kay kadamo sang aton available nga bakuna para sa inyong kabataan. So hindi na naton ini pagpalipason nga higayunan nga mapabakunahan gid in preparation sa aton nga face-to-face sa palabuton nga dason sa madason nga tuig, probably January, kag para man ni hapon sa aton tanan, kag katubay na sa aton pagpangabuhi, kag pasinalayo subong, nagapangamuyo kita nga everything will go back to normal, kag kamo ang mga instrumento sina nga mapabalik naton, pabakunahan naton ang aton kabataan, kag pabakunahan man mismo naton ang aton tagsaka kaugalingon. Okay. Thank you so much, Thank you, sir, sa Bomborlin. Kanami sa aming saking ni Sir Leo Seralvo Bomborlin, no? Ay kinanglan sa gitsubong Bomborlin nga para ma-attain nato ang herd immunity is ang kooperasyon gitang kada isa Bomborlin. Sige. So, mayo ni kay at least na positibo man ang kooperasyon ay kataas ang kooperasyon sa aton mga koturan regarding sa may vaccination days. Kabay pa sa iban nga mga barangay damo man ang mga nagapabakuna, i-check na naton na karon sa udto na naman. Thank you, Ged Abamolian. Thank you dira kay Sir Leo Seralvo. Yes, Bomborlin, sa Bomborlin para sa pagpangalaga sa bumbuhan ay bigtay kini si Bombolyan ni Phil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Maraming salamat kay Bombo Yanizil Minardo, direkta dara sa may Mandalagan Elementary School. Isa man sa mga vaccination sites diri sa aton sa may siyudad sang Bacolod. Mayo ni kay positibo man ang reaksyon sa aton mga kauturan kag kadamo sa mga nagapadulong sa mga vaccination centers halin pa man kahapon. Ilabi na subong tiwala man sang trabaho, mayo man na kaya natuon man na diri ang National COVID Vaccination Days nga ginadeklarara sang aton nga national government. Subong adlaw isa ka regular holiday bangod sa pagdumdum naton sang birth anniversary sang aton isa sa mga baganihan Andres Bonifacio. Unlike sa iba ng mga baganihan na siyempre kaangay ni Jose Rizal, ang Andres Bonifacio Day o kanang Bonifacio Day o kon si Andres Bonifacio. Isa sa mga amay-amay sang aton katipunan o kon sang Philippine, isa sa mga baganihan naton, isa sa mga amay o kanang amay gigani mismo sang Philippine Revolution of 1896 batok sa mga Espanyol nga nagasulod diri sa aton sa Pilipinas.
Si Andres Bonifacio ginadumdum naton sa iyang birth anniversary. Unlike kay Jose Rizal, ginadumduman naton sa iyang death anniversary. Balikan naton ang mga kontribusyon, syempre ang kabuhi ni Andres Bonifacio pinaagi diri sa special feature na ginpreparar sang Bombo Radyo Bacolod. Andres de Castro Bonifacio, a Filipino revolutionary leader and patriot. Known as the father of the Philippine Revolution, si Ka Andres ang naging isa sa mga nagtukod ka nag-organize sa Philippine Revolutionary Society sadto ang gintawag kataas-taasan kagalang-galang na katipunan ng mga anak ng bayan, ukon KKK or Katipunan, nga ang pinakahandom amo amaangkon ang kailuwayan sa pinalanggang pungsod Pilipinas kag pumulong Pilipinhon gikan sa kamot sa mapiguson nga mga dumulong katsila. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa. Subong adlaw ginadumdom ang anibersaryo sang pagkabunag sa aton baganihan nga si Ka Andres. Sa ginakilala nga mga baganihan sa aton pungsod, isa si Bonifacio ang ginatagan sa espesyal nga adlaw kada tuig agon nga dumdumon ang yadako nga kontribusyon sa pag-angkon sang kailuwayan sa aton pungsod. Kaangay na Daygat Jose Rizal kag Senador Ninoy Aquino. Apang hindi kaangay na Rizal kag Aquino nga ginapasidunggan sa petsa sa ila pagtaliwan si Ka Andres ginadumdum sa adlaw sa iya pagkabunag. Bonifacio has earned his place in Philippine history as a Filipino hero with an uncompromising stance in leading his countrymen to the path of freedom. Bilang kabahin sang karon nga kaywatan, liwat naton kilalahon ang aton baganihan sa mga bagong henerasyon sa mga ginatawag millennials. Nagakaangay lamang nga ila may baluan ang kunano ang ginhalinan kag inagihan ni Andres Bonifacio ang ginagkabig amay-amay sang revolusyon diri sa Pilipinas. Sa itong una nga panahon, sa isa ka magamay, palamang nga banwa sang Tondo sa Manila nga napalibutan sa mga talamnan sang Humay. Isa ka imol nga magkahagugma ang ginkasal sa Tondo Church. Ang kalaslon nga lalaki, isa ka manubo apang bukod nga lalaki nga nagahingalan kay Santiago Bonifacio. Ang kalaslon nga babayi, si Catalina de Castro, isa ka mestiza born nga isa ka katsila ang amay kag Filipino-Chinese naman ang iloy gikan sa Zambales. Sanday Santiago kag Catalina amo ang mga ginikana ni Ka Andres. Ang amay sini nga isa lamang ka boatman ukon manubugsay nga nagadulong sa mga pasahero gamit ang gamay nga baroto gikan sa Taguig, Rizal padulong sa iban pagin nga mga banwa. Pinaagi sa pagpanakayo naman kag pag-agi man sa Pasig River. Ang iloy ni Ka Andres nga isa ka manunudlo kag subuman supervisor sa isa ka faktoryahan sang sigarilyo sa Maysik na amo na karon ang famous nga Chinatown sa Manila. Nobyembre 30 sa tuntuig 1863 sa ginbunag sa mag-asawa ang ila ka magulangan nga bata nga si Andres sa ila balay isa kahayob-hayob na nahuman sa kahoy kag nipa sa matubigon nga lugar sang Tutuban sa Tondo kung sa diin kalabanan sa mapumuloy diri ang nagahimo sang tuba gikan sa rubi. Ila ginhingadlan ng ila eldest sunod sa ngalan sang santo patron sa Manila si Saint Andrew the Apostle. Si Andres Bonifacio ang ginsundan sa 5 pagid ka mga manghod. Ang 3 ka mga lalaki kag 2 ka mga babayi nga sanday Seriaco, Procopio, Esperidiona, Toradjo kag Maxima. Maalam sadto nga bata si Bonifacio. Madasig ini siya nga nakatuon sa pagbasa kag pagsulat sa Tagalog kag Spanish alphabet pinaagi sa katon ukon primer book ang ginhatag sa iya tiya. Sa ulihi nagbutho si Bonifacio sa isa ka bulutuan sa Maysik kag iya pinakauna nga maestro
pastor diri amo si Guillermo Osmeña, isa ka schoolmaster gikan sa Cebu. Tondo had always been a poor man's town, kag isa na diri amo ang imol nga pamilya Bonifacio. Tuman ang pagbaka-baka sa mga ginikanan ni Bonifacio lamang nga magpakaon sila nga anong kamag-ululutod. Ang iya sini amay wala labot nga nagtrabaho bilang boatman nangin teniente mayor sang Tondo. Nag-obra pa gid ini bilang kargador sa masako nga pantalan sadto sang Binondo kag mangod sa masami nga kakapoy kag lunsay mabugat ang ginapanghakwat nga mga bagay sang amay ni Bonifacio kaangay sang sinakosako nga Muscovado nga kalamay kag mga kahoy nga ratan. Nagluya ang amay ni Bonifacio tubtob nga nagbalatian ini sang tuberculosis o kun TB kag nalatnan man ang iya iloy nga ningintunaan sang sunod-sunod nga pagtaliwan sa mga ginikanan ni Bonifacio. Bilang kamagulangan sa anong kamag-ululutod, ginlukdo ni Bonifacio ang responsibilidad sa pagpakaon kag pagpadako sa iya mga manghod. Nagunta ini siya sa iya pag-eskwela lamang nga mag full-time sa iya trabaho. Una si Bonifacio nga nangin bodigero sa isa ka mosaic tile factory sa Santa Mesa sa Sampaloc. Naging clerk kag subong man ahente sa isa ka English firm nga J.M. Fleming and Company sa Binondo. Bilang trabahante, nangin tampad kag hardworking sa iya trabaho si Bonifacio. Kanangin responsable ni siya sa pagpadako sa iya mga manghod. Siya man ang nagbulig sa iya mga manghod nga lalaki sa pagpangita sang trabaho. Si Seriaco bilang konduktor sa tren. Kag Procopio nga nangin trabahador sa Manila Railway Company. Bangod sang matahom nga penmanship ni Bonifacio, ginkuha siya sa pila ka mga kompanya kaangay sang clothes dealers sa paghimo sa mga matahom nga posters. Kaangay sa iya amay, makaibaluman maghimo si Bonifacio sang sungkod ukon mga baston nga himo sa ratan kag subong man mga matahom nga kuluyab nga human sa papel. Initanan upod sa ilima ka mga manghod. Ila inigin kwartahan pinaagi sa pagbaligya sini sa masako nga kadalanan sadto sa Manila. Kalakip na ang ila ginahimo man nga mga kalo nga human sa kawayan. Tuman kapisan kay Bonifacio bangod siya free time ini sila nga magutod ang naga-sideline pa bilang stage actor sa Moro-Moro Place sa Palomar, Tondo. Sang naghalin sa trabaho si Andres sa Fleming Company, naging bodigero kag subong man supply clerk sa German firm nga Carlos Fresel and Company. Sa amo nga panahon, ginasweldohan si Bonifacio sang 12 pesos kada bulan. Bangod sang ginpakita nga kapisan kag dedikasyon ni Bonifacio, 1982, sa ini siya ang ginpromote bilang sales agent. Bisan sa SNI Pamayo, naging smart kag neat si Bonifacio. Apisar nga hindi siya makasarang magbakal sa mga stylish clothes sadto. Sunod sa mga nakakilala kay Bonifacio, masami ini siya nagasulob sang open coat nga may necktie kag itom nga kalo. Rain or shine, Bonifacio always carried an umbrella. Two important women in Bonifacio's life. Wala labot abi sa iya pinalangga nga iloy ka mga utod nga babayi nangin espesyal kag malapit sa iya tagipusoon ang iya tupad balay nga si Monica nga sang ulihi amo ang iya nangin pinakauna nga asawa. Apang bangod sa balatian sa aro nagtaliwan si Monica. Sa nagapaidaron sang 29 anyos ang balo nga si Andres, iya naman nakilala isa ka matahom nga linay ang 18 anyos pa lamang sadto nga si Gregoria de Jesus nga taga Caloocan. Like Andres, Gregoria was the oldest child and a bright student who stopped studying to take care of her family. Mapisan man nga babay si Gregoria, kung sa din siya ang nagapanweldo sa mga trabahador sa ila uma. Kag pag-abot sa balay, ini siya ang nagapanglala, kag nagapanahi, kag nagabulig sa iloy sa mga trabaho sa sulod sang balay. Makadua ka beses ging kasal, Sanday Bonifacio kag de Jesus. Ang ila first wedding, ginhiwat sa Binondo Church sadtong March 1894. Kaginsundan nini sa pagkasunod nga semana sa isa pa ka seremonya sa isa ka balay sa Santa Cruz. 1826, Semana Santa sadto sang nasunog ang balay sa mag-asawa Bonifacio sa Santa Cruz. Kagbangod nga wala sa maistaran nga pulian, lumpat-lumpat sadto ang mag-asawa upod sa ila bata nga lalaki. Sa ibaloan nga mag-asawa Bonifacio ang nag-angkon sa isa ka bata nga lalaki nga
hingalanan sunod sa iya amay. Apang gamay pa si Andres Jr. sa ini ang napatay sa ginigo sang balatian nga smallpox. Pisar nga wala nakatapos sang high school, maalam kag may pinanilagan si Bonifacio. Sa iya ko galingon nga pagpanikasog, nakaibalo ini siya maghambal sa Spanish kag English. Mahilig ini siya magbasa sa mga foreign novels, kag subuman mga libro angot sa French Revolution, politics, law, kag religion. Books opened Bonifacio's mind to new worlds. Diri naibaluan sa mataon pasadto nga baganihan nga ang mga common tao, ang mga masa, ang may mga diretsuman nga dapat ipakig-away kung ginakinahanglan. And that freedom was a valuable thing to have. Bangod sa mga bago nga idea, diri nagsugod si Bonifacio nga maghandom sa maayo nga klase sang pagpangabuhi. Hindi lamang para sa iya kag sa iya pamilya, kundi para sa tanan nga mga Pilipino nga ginapigos sa mga dumloong sadto. Sa amo nga panahon, naging kilala na sadto si Jose Rizal bilang isa ka reformist, kag si Rizal nangin idolo ni Bonifacio, kung sa din iya nangin paborito man sadto nga basahon ang duha ka nobela ni Rizal nga Noli Me Tangere kag El Filibusterismo. Kag nagsulod siya mismo sa gintukod ni Rizal nga La Liga Filipina, kung sa din isa siya sa ning naaktibo sa pagpalapnag sang teachings of charity kag brotherhood sang amo nga reform movement. Sa amo nga panahon, nagataas ang handom sa mga pumuluyo nga makaangkon sang kailwayan gikan sa mapiguson nga madumlong kat sila. Padamo sa mga maisog kag aktibo nga mga pumuluyo sadto ang nagtukod sa mga reform groups. Kalakip na si Jose Rizal nga ginbutang ang handom sang reforma pinaagi sa matawhay lamang nga pamaagi. When Bonifacio learned that Rizal had been exiled, he knew in his heart that the days of peaceful reform were over. He believed it would take no less than an armed revolution to free the Philippines from Spanish rule. Ining tanan nga mga hinanakit ni Bonifacio batok sa mga injustisya nga ginahimo sa mga dumuluong sa pumulong Pilipinhon, kag subo man iya mga handom sa pag-angkon sang kailwayan. Iyagin pautwas sa iyagin himo nga essay nga gintiguluhan, What the Filipinos Should Know. For Bonifacio, it was time to take action. Hulyo 7, 1892, sang adlaw nga nabatian ni Bonifacio ang angot sa pagka-exile kay Rizal, sekreto nga nagpakikita ini sa iya mga abyan sa isa ka balay sa Azcárraga Street, ang karon nga Claro Imrecto sa Tondo. Upod sa duha ka mga abyan nga sanday Ladislao Diwa kag Teodoro Plata, gintukod ni Bonifacio ang pinakauna nga triangle sa secret society ang gintawag sa initials KKK. Ukon kataas-taasan kagalang-galang na katipunan ng mga anak ng bayan. Ukon katipunan sa malipot nga pulong. Ang katipunan gintukod ni Bonifacio sa piyak sang tatlo ka handom. 1. It wanted to free the Philippines from Spain by force of arms if necessary. Ang mga miyembro diri pagatawgon bilang mga katipuneros kag pagatudloan mag-usar sang armas. 2. The katipunan saw all men, rich or poor, as equal. 3. The katipuneros were taught to care for one another in times of sickness and need. Kag sa malipot lamang nga panahon, amat-amat nga nagdamo ang nagsulod kag nag-entra sa amo nga secret society ni Bonifacio. Mga babayi kag lalaki. Kag naglapta ini sa pila ka makaprobinsyahanan sa bugos nga Pilipinas. Naglabot sa lilibo-libo ang mga miyembro sa katipunan. Mismo ang maisog nga tiayon ni Bonifacio nga si Gregoria de Jesus ang naging miyembro man diri kag ginatagan sang codename La Cambini. Ukon Goddess. Ukon Muse sang katipunan. Sa tago, naging aktibo ang katipunan sa handom sini nga mag-alsa batok sa mga dumulong katsila. Sa pagpamuno ni Bonifacio bilang supremo, nangin handa na sadto ang tropa para sa isa kadako nga pag-ibol. Apang sa pagka-Agosto 19 sa tuig 1876, sa nadakpan ang pag-eksister sang grupo sang mga katsila. Isa ka wala
nalipay nga miyembro mismo sa Katipunan amo ang nagsugid sa Spanish Authority pinaagi sa Augustinian Parish Priest sadto sa Tondo nga si Father Mariano Hill. Dili na kay nagsugod ang pagpangdakop, pagpangbilanggo, pagpang-torture kag pagpamatay sang mga Katipuneros. Sa pihak sang pagpangsikop sa mga tropa sa Katsila sa mga rebelde, kag sa pihak sang pagmangin mapiot nga giho sa mga Katipuneros, sa gihapon padayon ang pagginios-gios. The Katipunan was discovered before the rebels were ready for a fully armed struggle. But Bonifacio knew that death had been cast, that there was no turning back, that the time had come for the Filipino to engage the enemy in battle. Agosto 23, 1826, sa liwat nga nagtipon ang mga lideres kang mga miyembro sang Katipunan sa pagpanguna sang Supremo nga si Bonifacio sa Pugadlawin agud suguran ang ila pag-alsa kag ang dululungan nga pagpanggisi sa ila mga sedula samtang nagasinggitan, "Long live the Philippines!" Nangin simbolo ini sa ila hindi pagkilala sang otoridad sa mga Katsila sa pungsod kag senyales sa pagsugod sa ila pag-alsa. The event was later called the Cry of Balintawak or the Cry of Pugadlawin. The revolution spread like wildfire throughout the country, but the most successful military campaigns of the Katipunan were in Cavite, where Katipuneros managed to liberate town after town. Apang sa pihak sang kadalagan sa Katipunan sa Cavite, amat-amat nga nagtunga ang grupo sa duha ka factions. Ang magdalo nga ginpamunuan sa isa ka maisog nga Filipino general nga si Emilio Aguinaldo kag ang magdiwang faction nga ginpamunuan ni Mariano Alvarez. Kag bangod sang pagbinahin-bahin kag konflikto nga natabo sa amo nga grupo, ginimbitar si Bonifacio nga magpatunga kag isettle ang problema. Ginhiwat ay isa ka convention sa Barrio Tijeros sa San Francisco de Malabon sa Cavite. Diri, kagin desisyonan nga maghiwat sang pag-eleher sa mga opisyales para lagid sa isa ka revolutionary government. Apisar nga siya ang Supremo sa Katipunan, nagpasugot si Bonifacio sa amo nga eleksyon. Napilian si General Aguinaldo bilang presidente, samtang si Bonifacio ang nakakuha lamang sa posisyon nga Secretary of the Interior. Apang maisa ka miyembro sa Katipunan sa pagkatawo ni Daniel Tirona ang nagprotesta sa nakuha nga pwesto ni Bonifacio bilang Secretary of the Interior sa iya rason nga wala sang tinapusan si Bonifacio kag nga isa ka uneducated man hindi angayan kag wala ini sa ikasarang sa pagpungko sa amo nga pwesto. Ang ini nga hitabo nagresulta sang tuman nga pagkaakig sadto ni Bonifacio. Iya gilayon nga gintayaan sa revolver si Tirona. Bangod sa pagpatunga sa iban, napatawhay ang akig nga si Bonifacio apang wala nakuha ang iya pagkadisgusto. Bonifacio, acting as the Supremo of the Katipunan, declared the proceedings and elections in Tijeros Convention to be invalid. Siya kag ang iya mga supporters nagtukod na lamang sa separado nga gobyerno sa naik pinaagi sa gindihon nga naik military agreement. Nangin kaupo diri ni Bonifacio sanday Severino de las Alas, Pio del Pilar, Mariano Noriel kag Artemio Ricarte. Sang naibaloan ni General Aguinaldo ang ginhimo ni Bonifacio kag ang mga sumulunod sini iyagin padakop ang Supremo kag ang mga tinawo sini. Tubtob nga nadakpan ini sila sa Limbon Indang Cavite kung sa diin may natabuanay nga pag-inkwentrohanay sa grupo nga ginpadala ni Aguinaldo kag sang grupo naman ni Bonifacio. Upod ang duha ka mautod nga lalaki sanday Procopio kag Seriaco. Pinason kag dugoon nga nadakpan sanday Andres kag Procopio samtang napatay gid ang manghod sini nga si Seriaco. Ang mag-utod nga Bonifacio ginpasakaan gileon sa panumbungon nga sedition kag treason batok sa revolutionary government ni General Aguinaldo. Pamatian ang kaso sang duha sa isa ka military court sa Maragondon, Cavite. Apang naging masanag nga hindi fair ang trial. Tubtob nga naging guilty sa krimen nga sedisyon kag pagtraidor sanday Andres kag Procopio. The military court sentenced the Bonifacio brothers to death while their men were demoted. Kag nagabot ang petsa Mayo 10 tuig 1897 ang adlaw sa execution sang mag-utod sa Mount
Montis sa Maragondon, Cavite. Sa pagpanguna ni Major General Lazaro Macapagal, upod sa 4 ka mga soldado, kagang mag-utod nga Bonifacio, ini sila ang nagmarcha padulong sa amo nga bukid. Pagkatapos, naginbasa ang unod sang sealed orders and instructions. Gintiro ang mag-utod nga Bonifacio. Ang bangkay ni Andres Bonifacio kag ang iautod ang ginlubong sa manabaw lamang nga lulubngan nga gintabunan lamang sa ibabaw sang pila ka mga sangasang kahoy kag mga dahon. Si Andres Bonifacio ang napatay sa hubin nga edad nga 33 anyos. Aling pag-ibig pa ang nangin mapait man ang kasaysayan sa maisog nga baganihan nga ang pinakamasakit diri amo nga ang mga kaangay man lamang niya nga mga Pilipino nga pareho man lamang ang ila kausa nga ginpakigbato sadto amo ang nagtraidor kag nagkontra sa iya. Apang sa gihapon ang maragtas nagasiling kag nagakilala sa nindako nga kontribusyon sini sa aton pag-angkon sang kahilwayan batok sa mga dumulong kat sila sa itong natabo ang Philippine Revolution. Rason naging kabig siya nga isa man kamatudtuod nga baganihan. sa pagkadalisay at pag-ibig sa tinubuang lupa. Tula ni Andres Bonifacio. Alin pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Alin pag-ibig pa? Wala na nga. Wala. Ipahandog-handog ang buong pag-ibig hanggang sa mga dugoy o busang itangis. Kung sa pagtatanggol, buhay ay mapatid. Ito'y kapalaran at tunay na langit. gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa. Para sa anibersaryo sa pagkabunag sa aton baganihan nga si Gat Andres Bonifacio para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Maraming salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa sining special feature may kang tanan sa birth anniversary ika-158 nga birth anniversary ni Andres Bonifacio subong nga Nobyembre 30, 2021. Sige, dali lang gid, 9 minutos sa nakaligad sa dakna nga alas 10 agad. Bombo Breaking News. Update nato na sa politika banwagin anunsyar na ni Senador Bongo nga siya ang nagaatras bilang kandidato sa pagkapresidente sa 2022 elections. Sa piyakalinya Bombo Zaldi for the second sa report. Kamin! Yes, Bombo Arlene, no, sa subong adlaw, no, gin-anunsyar na mismo ni Senator Christopher Bongo ang iyang withdrawal sa iyang presidential bid sa subong iyang 2022 national elections. Bombo Arlene, madumduman naton si Senator Go ang nag-file sang certificate of candidacy sa pagka-presidente sa PDDS o kung sa Federalismong Dugong Dakilang Samahan matapos ini nga nag-withdraw man sa nakaligad sang iyang vice presidential post sa PDP laban. Bombo Arlene, ti sa karon antes pa man sinino sang iyagid mismo nga pag-anunsyo nga siya yang mag-withdraw na sa iyang presidential bid, ti nagpabati-bati na siya nga daan sa nakaligad nga may posibilidad nga mag-drop out siya sa iyang presidential race. Bombo Arlene, ti sa karon gin-desisyonan niya na gid, gin-anunsyar niya na nga magahalin na gid siya sa iyang pagpadalagan bilang presidente sa Pilipinas sa masunod nga tuig. Bombo Arlene, ti sa karon ang ti nahibaluan man nato no nga ang PDDS ti daw ka partner man bala Bombo Arlene, alay man sang PDP laban. Ti sa karon ang ginalantaw naton wala sang presidential candidate ang ang partido sang administrasyon sa karon. Bombo Arlene, para sa 2022. Bombo Arlene. Okay. Sige, matiyan namin natin na ang kabahin isang confirmation ni presidential aspirant Senador Bongo Banwa. Ayaw rin talaga ng aking pamilya. Kaya naisip ko na siguro ay
hindi ko pa po panahon sa ngayon. Diyos lang po ang nakakaalam kung kailan talaga ang tamang panahon po. Ayaw ko rin pong lalong maipit si Pangulong Duterte, higit pa po sa tatay ang pagmamahal ko sa kanya. Matanda na po siya at marami na siyang naibigay sa bayan, kung kaya't ayaw ko nang dagdagan pa ang kanyang problema. Nananatili akong tapat sa kanya at nangako akong sasamahan ko po siya habang buhay. Yun po yung pinangako ko sa kanya noon pa man. In the past few days, I realized that my heart and my mind are contradicting my own actions. Talagang nagre-resist po ang aking katawan, puso at isipan. Tao lang po ako na nasasaktan at napapagod ito. Sa ngayon po, yun po yung mga rason ko. That is why I am withdrawing from the race. Having said this, I leave my faith to God and to the Filipino people as I vow to do my best every day to serve selflessly and tirelessly. I am willing to make the supreme sacrifice for the good of our country and for the sake of unity among our supporters and leaders. Sa mga nagnanais maging Pangulo at iba pang gustong magsilbi sa bayan, sana po'y unahin nyo ang kapakanan at interes ng mga Pilipino. Okay, Bombo Zald. So, hamon ano, hindi siya gusto na ko na magatag dari sang mga huwala pa kay President Rodrigo Duterte. That is why nga mag-withdraw na lang siya. So, hindi pa ni klaro kung sinugid na siyempre nga suportahan. Pero ang bata sang presidente nag-upod kay former Senator Bongbong Marcos, for sure mo na ang suportahan na nila. Amo nang hindi ang aton pa nga ginabulbantayan, no? Mabalaan ginabumborlin sa campaign period na mismo kung sino gid ang ilay nga igaduso sa pagpadalagan sa part yan ni Senator Bongo, hambal niya hindi pagid man siya desidido gid daw ga liro-liro panigurong niya maminsan ano man padalagan ko kun hindi pero nagligad to perte man to mga hibi-hibi niya, no? Gusto niya man magpadalagan. Dugang pagid guro hambal niya gani Bombo early nang iyang pamilya hindi man gusto magpadalagan sa wala nato na ibaluan base wala may posibilidad man syempre nga base part man gihapon sang campaign strategy wala ta naton mabalaan no kung ano kay hambal niya gani willing siya mangin supreme sacrifice Bombo early wala naton mabalaan kung para sa diin na ang sacrifice nga ginanamin niya Bombo early. Para nga panaugo na lang dere si former Senator Bongbong Marcos. But ang ginaulat na naton ang decision sang Commission on Elections there is a disqualification case against sa kay Marcos. Amo pag balantayan mo Erlin kay kung sa tion nga ako nabi mapasar ato yang disqualification case kag magdaog ato may posibilidad or on or before sang election period Bombo Erlin magalain gid ang tiyog sang aton yang 2022 national elections kay madula na ang president kung antes no madulang presidential candidate wala mabalaan kung sino ang ilan na sang administrasyon kay wala na sila sang iban ng pambato sa pagka-presidente. Kag sa piyak nga bahin naman kung after sang election nabi nga ma-disqualify si Bongbong Marcos, may posibilidad pa nga magsaka ang vice presidential post kung magdaog man si Sara Duterte sa iya nga pa vice presidential bid Bombo Erlin. Sige, natabo gid ang gina-expect naton nga di ba ni Sensiro dere sa pagpadalagan si Senador Bongo. Siguro Bombo Erlin na pinsaran man ni Senator Bongo nga daw takilid gid man kung mag-intra pagid siya sa pagbunggo sa mga dalagko man nga pangalan nga nagapadalagan para sa presidential race Bombo Erlin. Or part na lang gid sang script no sang direktor bala sining scenario nga ini.
Thank you, Gid. Bamuzal. Balabantayan natin Bombo Early ng dugang pang update na hanungod sa eleksyon sa masunod pa naton nga mga programa kag sa iban masunod pa nga mga inadlaw Bombo Early. Gikan diri sa newsroom, ini si Bombo Zaldi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Breaking News. Madamo nga salamat kay Bombo Zaldi Foro the second. Bago gila mga ginanunsyar na ni Presidential Aspirant Senador Bongo ang iyang pag-atras sa presidential race sa Banwa sa 2022 elections. So ang nabili na gila mga Vice President Leni Robredo, Bongbong Marcos, Isko Moreno, Ping Lacson. Jesse 7 minutos sa nakaligad sa taknang alas 10 sa aga. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udo. Dali ka damang sa matudod nga numero 1. Upsa na kitabuas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!